Pinapalabas. Pinarigat ni Don Esteban nila kay Kalob. Nasyan ni Lolita, ket kinasarita na ti asawa na, ngem nakapungtot lang ni Esteban. Kalpasan ti panang sapsaplit na iti latigo. Imbilin na kini Benito ang mangala iti puraw nga ules, ket iso ti pangbalkot na iti lakay. Nagtungpalmet ni Benito. Binabalaw ni Lolita ni Benito. Gapo iti panangitatag na kinilakay Kalob ken Esteban, ngam nakangaglang iti saan anasaya at asarita iti daytoy. Iti may sangal daw, sinarak manen ni Don Esteban tigayem na ni Don Alfonso. Itagagayem, benggan nyo tituloy tinobela tayo anapolwan. El Oro con Sangre! Agawid tam ni Jay Villa Gabriel, Benito. Senyor. Ay, natumba kayon, senyor. Ay, sos, apo. Saan samot na makatakder ti amo? Senyor, kung ang mga agawid ta ni Jay Villa, nagidda kayo mutin dito'y semento. Ay, sos, talaga adinan kabalan ti bagina. Ay, kapilitan na kasaritak ti akin kukwa iti taberna. Agpabigat kamin kini senyor ditoy. Ito'y ti dinero ni siya. Ha? Tangdanan na, senyor? Saan naawatan ni si Kada ito, ha? Para ka ni si Ka. No nyaman ti banagan ni si Ka, gapo iti inaramid na. Ada usalam. Ay, agyaman ak nga rod. Para iti sumaruno, idita. Adios! Ay, kababa inter aramidat numaamon ti sabali. Anya ko man. Basta ti kalikaguma kat maaddaanak iti anak. Ikanak mat iti kwarta ti dumaw dawatak iti agbalin nga anak ko. Awatak Ay na, maibilang akon kadagiti ibagbagata akalapati ang nababati tayab na. Gapo iti panakikuy-kuyog ko kini Don Alfonso. Asumsumrak iti kasa. Sana bale? Iso na ang ti sumursurutak. Saan nga agduduma alalaki? Katno agbunga ti aramidan ni. Masiguradok amistisa. Wano mistisun to ti agbalin nga anak ko. Tinasayaas. Agsubli akon iti pwestok. Aglako ak manen iti vino. Senyorita! Apay! Senyorita! Senyorita, anyan mapaspasamakan ka? Manang Pedrita, agkakapsutak. Aguray ka. Anya nga mintikinan mo, aya? Awan matiam mo ka makapadaka sa kinan ko. Amangan no. No aginaw kan, senyorita. Sintomas ti aginaw daytan. Oh my God, agtugaw ka. Amangan no matumba ka. Naglusyaw ka ngamin. Aginawag nga tangag paison, Manang Pedrita? Sigaman kit di. Kaano tinaudi apa nagsangailim? Mabalin nga aginaw akuan. Nasuro ka na makabulan tinapalabas. Aginaw ka nga rodan, senyorita. Manang Pedrita, maragsakan lakit din ni senyor mo no ibagakkan ko na daytoy. Sigurado. At danton anak yo. Tumangan ti Rabii. Ngam,
Awan pa'y da Esteban kan Mang Benito. Anya nga ta tinapasama kadakwadan. Oh, maalyawak iti inaramid da kan ni Ama Kalob. Sa dino nga ta tinangipanandakan kwa na. Jack masigurado no natayan idibinalkot da iti puraw nga ulas. Sa dino nga ta tinangipanandakan kwa na. Oh, naulpit ti asawak. Nga maawan maramidak. Amangan numabayag dapay asumangpad. Agita ako na. Makariing at tumad siguro inton sumangpad na. Makaginawa akpay nga agid da. Ibaga kadagos ka ni Esteban ti posible apa nagsikugkon. Patya kakuyugan na kadagos ang mapan agpakita iti doktor. Maragsakan aga. Ad-addan to pa yan ti kinaragsak ko, no addan ton anak ko. At dapay laeng ni siya dito'y taberna. Kat nakaturong ni siya na nakakulob iti lamisaan. Tiyantre, nakaida ni Benito iti nagaabay na tugtugaw. Awan na kamday na tao, apay na binaybay anak dito'y. Benito! Agreeing ni Sika! Senyor. Siyempre! Anya ti orasan? Alas 3, senyor. Anya tararamidan ni Dataditoy. Di matimbagan ni Siak na agawitan. Senyor. Siyempre! Agawitan, Benito! Wen, senyor. Agat-arak kayo, adwa. Naggapgapuan nyo kadita uray kayla nagparparbangunan. Kaya't ni Siak taginan na. Diyak kayat ti maistorbo. Di na sinungbatan ti saludsud ko. Mang Benito, napanan nyo ngamin. Kas iti sigud Ijay ayuyang ni senyor at taberna di ta poblasyon. Apay ang nagbigbigat kayo nito. Ni senyor kunamutlan nagpagungganan ta binukodan nan tay 1 litro a vino. Anya? 1 litro? Uy, mate. Daytay butilya kasla kapitira ti itsura na. Kas jay tinagyanan ti arak nga ininom na. Di naktupay pinaramanan. Anya ti kinunam? Di nak pinaramanan iti uray sa nga tagay lakuma. Idi damaw ni Senyor Alfonso ti kadwana. Idi pimanaw ni Senyor Alfonso. Binukudan nan. Binambantayak mutlatan Sapay adda ko maibagakan kwa na. Anya ti ibagam kini senyorita. Ni Esteban ti pangibagaak. Saan asika, Mang Benito? Naay, supla damit itan ni Lolita. Nenenenay, madia. Tumulad motan kini Senyor Esteban. Ingrata motan. Aginawsan ni Lolita lakay. Anya, masikugan? Saan pa'y siguro? Nga masapol nga agpakita pa iti doktor. Isumutla anatang sitan. Anya anatang sit?
Kat no ko namatlan asino itayan ang nakatangtangig ang makisarsarita kanyak. Nagkarit matay. Ay nabay amon. Gagangay day jayan taaginaw ngarot. Pasensya amon, Benito. Kumaa, no jak amo kurang ti panangipatag ni Senyor Kenkwana. Tila ibagbagamot. Agbay sumay. Idi pa'y lakuma nga ibagak ti kastoy. Nga nagtep-tep-pelak lang. Ngam ita, tamakit kita kung ti kinapudno kurang ti panagayat ni Senyor Kenkwana. Makasao ako ni Timade. Tanya ay ati madi nga inaramid ni Senyorita Kenka. Tumangtangsit nga rudag. Ala, nukas taman bilang. Agpasensya ka na. Tauray anyat ibagbagam. Babaunan da kalatta. Amom latta ida, lakay. Dirumbang ama kariing. Kaya't ko ang maturok ay. Tapno naan anay ti inanana. Parbangunan iti sumangpat da ka ni Mang Benito. Kat amo ka na puyatan. Naidumduma itan ti mariknak iti bagik. Taammo ka maipanagnag kon ka ni Esteban ti panagayat ko kankwana. Mariknak ti naidumduma nagbaliwan ti bagik. Iso nga oray sa anak pa'y nagpakita iti doktor. Masiguradok na aginawa ko. Makariisan ka asawa. Lolita. Nakariing kagaya man, mi amor. Apay, na nakatugaw ka iti iking ti kama. Kaririing ko laang. Saan nakayat ni siya, naboyaan na matmaturong. No di kan maturong, panawan ni si siyak dito kwarto. Sige. No kasta ti kayat mo, mi amor. Rumwara kon diti kwarto ta. Maturog kalata tapno masubot mo ti puyat mo idirabii. Kasla kaguranak ni Esteban. Ang maawatak mo't di. Napuyatan idirabii iso adi na kayat ti masinga. Saan pa'y nga itatikan nito apan ang ibagakkan kwa na iti kasasaan ko. Uray awan nakakita. Uray awan mangibagaan ni Senyor Esteban, ti akin gapuanan iti napagteng ni Kalaw. Ibagak nga iso tinang patay iti asawa. Ay, kabsat si Mona. Awanan ti maaramidan tayo. Urayin tayo reklamo ili ti napasamak ni kabsat kalob. Awan matlat na saya at banagan na. Ay, atlonan tayo at tinapasama. Kalugaya. Nagkasang tinagbanagam. Apay kat ngamin na. Anyakat ngamin, tinapnakan mo, tadi ka nagparbay. Kabsat, ipapas mo na dumawan ti bangkay nilakay mo. Itabon tayo inton malam. Kano ba sawa kaya? Di ka man lagabin na kay torturay, di ti sakit tinagam. Anyagay itan tinagbanagam. Ay, kano ba yung asawa? Kalog asawa.
Panawan kan ito'y kampusan to. Sumaklang ko ba sa dilangit ti kararwam? Kabsat si Muna. Si kalat na batin dito'y ayan ti tanam dedi kalob. Umay kan tagkuyugtan. Usay, si bibiyag pa'y kumaita ti asawa. No di ka pumutlay ti kinadarasutos na. Mala, gusto detan. Umay kan. Pumanaw tan dito'y kampusan to, kabsat si Muna. Nukasta, naipumpundan ti bangkay dayjay traidor na lakay. Wen, senyor. Muy bien. Agpay dayjay na leksyon, iti asino man kadagiti labrador. Talaga, senyor. Tauray awan nakakita iti inaramid tayo kenkwana. Masigurado. Amuda ada tayo Di kang sao na sao, Benito. Dispensa, senyor. Agsubli ni Sika ijay purok dagiti labrador. Amuam, ti pagsasaritaan ni Isuda, may papaniti sumaruno na panagtatalon. Wen, senyor. I-report na dagos ni Sika, no anyaman ti maamuan ni Sika. Wen, senyor. Ya! Ya! Partakam, brutos! Ya! Ya! Mandar dito iti aramidin ni senyor kanyak. Nalipatan ng samit tentay premio anang ibutaktak iti bay papan iti dayjala kay kalob. Dakkel agatad dayjay. Mapatarimaan kumat-kumanti agrak-rakayan abalay mi kinipidrita no itid na dayjay akwarta. Ya! Ya! Tinasayaat. Ipalagip kunto. Amo na mo't dayjay. Iso amis mo tinagkuna amang ted iti premyo. Ya! Ya! Asidagtan iti purok dagiti manlalon, brutos! Ya! Ya! Anya nga rod na iti maramidan mi no kasta Benito. Awan mo ti sa buwalya papanan mi apakitalunan. Talaga, mate? Iso nga awan ko matiaglabsing iti pagayatan ni Senyor Esteban. Di ka madanagan. Itatawanan di kabsat kalob. Siya kunti mga ideulo kadagiti padak aman nalon. Nasaya! Ang amangan no namnamam nga daswildom iti kasta nga aramidam. Lakay uset. Sana kamang namnama iti urayan niya. No makaramidak iti pagsayaatan para iti padak a tao, Benito. Di ka nagpilantropo, lakay usep. Malahon. Awan matkat may bagbagami Benito. Nasaya at launay. Wanya, dayjay lang ti kayat ko amangag kada kayaw. Takas iti imbagamot lang to'y panglakayan yaw, akasukat day di lakay kalob. Awanin ti maramidan yaw. Gaputawan mo't sa balay, amapan yu pakitalunan. Daytoy, ti may baga. Sakbay nga giwayat kayo iti kontra kini senyor, panunutin nyo pa'y nga umuna. Ato'y dagana ti pagtataudan ti pagbiagyaw. Nasayat! Sana nga gwayagan. Di yu liplipatan dagitin bagak. Sige, babanakon! Naibagamon ka ni senyor ti may papan iti panaginaw mo? Saan pa'y manang Pedrita? Ni, apay ngay. Rumbang laang amaamuan nan. Kanaayon ama kumikom. Kaslada pa kariribukan na. Ibagamon. No addaman pakariribukan na. Mayaw awan namton no maamuan na adandanin ti panagbalin na nga ama.
Kasta nga ta, Manang Pedrita? Wan. Masiguradok amaragsakan no maamuan na amasikog kagayaman. Iso nga ibagamon. Muy bien, Benito. Rumbang la nakasta karamiden dagijay na labrador. Ammo damayot ngawan sa bali akamanganda no di si kalaang, senyor. Awan tikas kada kayo. Nga addaan na lawa asanikwa amataltalon apakitalunan dagiti awanan. Iso na awan maramidan ni Isuda, Benito. Sumurot lata ni Isuda iti amin na pagayatak. Gaputawan mo't pagpilyan ni Isuda. Gusto ka, senyor. Iso nga awan ti problema. Kasla, saan pa'y na nakita ni Siak ni Lolita? Ayan ba dyan na moher? Ne, kunak no nagpakada-kada kayo, senyor. Nagpakada? Porke, Benito? Sa dino titinurong ni Iso? Naglugan mo't itikali sa senyor. Ke? Anya na banda titinurong ni Iso? Nagpadaya, senyor. Kunaklano amuyo api manaw. No, Benito. Saan na nagpakada kini Siak? Ha! Maluksaw ni Siak! Iso asapunin ni Sika! Senyor, Sapunin ni Sika! Ang mga ano agararamid diti milagro ni Lolita. Jantre! Talagang sana traidora ni Lolita! sa dino tinapanan ni Lolita. Pudno nga ta nga ginawain. Gagayem, di uliwayan na dinggen, tituloy, tinobela tayo anapauluan. El Uro con sangre! El Uro con sangre! Tinapalabas, naragsak ni Lolita, gaputanam na maing na amaragsakan met ni Esteban, ni bagana nga ginawain. Ngem anyan, tadi na meten nakasarita itinasayat ni Don Esteban, gaputakas lakanayon nga adda kagura na. Mariribukan met dagiti mannalon, gapu iti kinaingat ni Don Esteban kadakwada. Ngem awan maramidan da, gaputawan met sa bali nga umakaranda. Iti may sa agundaway, dinamag ni Pedrita, no imbagan ni Lolita iti asawa na ti posible a panaginaw na. Imbagan ni Lolita, adi na matsimpuan ni Esteban. Iso a pinalagipan ni Pedrita ti amo na babae. Arumbang lang ibaganan ti marikrik na iti bagina iti asawa na. Iti panagsarita da Don Esteban kan Benito. Kalat analagip ni Esteban ni Lolita, tadi na makita iti bilya. Nakapungtot adagos iti imbaga ni Benito ang naglugan iti kalesa. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. El Uro con sangre! Sapulen ni Sika. Ha! Ang mga no agar-aramid iti milagro ni Lolita. Sige, senyor. Sapulak ni Senyorita Lolita. Jantre! Ha! Talagang sakit din na traidora dahi dyan na Lolita. Saan na kayo mat nga ta traidoren ni Senyorita Lolita, senyor? Ket no kastaunay ti panagayat na kada kayo. Pudno ka di dayta nga ibagbagam, Benito. Ha? Medyo, senyor. Medyo matlagayam, Benito. Saan ka nasigurado? Mala, agrobwater ni Sika. Sakayam ni Brutus, tapno na daras na magapan ni Sika, itinapanan ni Lolita. Ha! Ha! Saan nagmutla na makaidnay Vilya? Iso na mapan ni Siak iti away. Agwanawan ni Siak iti kataltalunan. Hiya! Hiya!
Presko ti angin diti kataltalunan, Ama Osep. Ay talaga, mat. Napintas ti agpareer dito sa inyorita. Nang runa no kastoy akalkalpas ti panagane. Well nga, Rod. Kumusta kayo matan iti purok, Ama Osep? Ay, no siya, kawan ti problema, senyorita. Humdas mo't nga ta, pagbiag ko dyan na bati apampan ko. Dagiti kapurokam ngay, Ama Osep. Ay, sus, narigati kasasad dagiti inna para bantay kun para luto iti pagtaangan, senyorita. Narigat? Apay ako naman narigat. Ay, adu itati pasaray, maminsan laamangan iti agmalam. Anya? Pudno ka didayta nga inbagam, Ama? Ay, sus, sana nga agparparbula ang senyorita. Pudno nga doon ti, awan ti maisa ang da senyorita. Gaputay, nala ni Senyor Esteban ti nasursurok nung ti maiparbangabang da. Kaasi damat. Ama Osep, mapantay ti purok. Kasaritak dagiti kaarumam ijay. Malangarod, senyorita. Kumpet ka kanyak, talay-tay ta di tarang tayo kayo. Ay, naunag matbasit, gumugong kisirok tirang tay. Iso delikado, no adamatnag, senyorita. Kasta? Agan nagtangarod, Ama. O sige, mapantan. Anya, si Maruno kanyak ni Senyor, idi nagpadaya at? Wan, Benito. Sigurado sinurot na ka. Saan ko nakita ni Senyor Sa maysa, sa anak-anapan ijay purok, dagiti manalon. Ang mga nuijay tinagturungan na. Wan nga nakitam ni Lolita? Saan nga raw? Nilakit di Senyor Esteban ti makakita kan ni Senyorita. Ang mga nuijay purok dagiti manalon tinapanan na. Makamuditan no iso ti makakita kini Lolita. Masigurado, dosain nan tumanain. Saan kumamot ta ang mga numaalisan ni Senyorita? Sa anak amamati masikugan ni Senyorita. Kung kunana lang tapno saanen akaluksaw ni Senyor no kasta pumanaw adi agpakpakada. Anya, kasta ti atak mo, Benito? Unmay, nautag ni Senyorita Lolita. Isuasan basta masarakan ni Senyor. Amangan no ilemlemengan na paikit din ni Senyor Esteban. Agwanawan lang ni siya. Itinalawa na kataltalunan na matanawagan manipod dito itorod. Ispirar, istalyon. Agwanawan ni siya, babaen to'y teleskopya. Ado ti labrador, nagsuksukay katagiti talon. Saan na nagaraw ni Sika Estalyon? Agarab lang ni Sika dito'y karotan, Siripan ni siyak tintero na kampo. Dagita labrador na agob-obra ita, ti makuna ni siyak na mapiyar. Aldo dagiti agigan dito ya asyenda ni siyak na indigno di konfianza. Dagijay na personas ti paespia ni siyak kini Benito. Ni Lolita, mi esposa. Iso dayjay magmagna itayan dagiti nakapampan nagarami. Nukasta, itayan dagiti manalon ti tinorong ni Lolita. Anya ti obra ni iso di tagranja. Vamos, Estalyon! Hey! Hey! Ya! Ya!
Bantay na yan ni Lolita! Ha! Ha! Ha? Mang Usep, ni Esteban tinakakabalyo nga akturong dito eh. Ha, Jesus, kasanon, senyorita. Kaino naman di na amo tiyo umay mo dito eh. Amang ano ka pungtot na ka. Sigurado day ta, Mang Usep. Isa panawan dak dito itapno di kay mairamraman. Anong senyorita? Darasam, Mang Usep. Ay, sa... Panawan nak dito Ay, yan. kwa, dito yak lang, senyorita. Porque mi esposa. Anya tararamiden ni Sika dito'y granja. Mi espuso, dispensa mi. Masiguranak ijay Villa, iso na panunot ko ti imay dito. Tonta! Irresponsable ni Sika. Mi espuso, maawatan na Awanin ti ado na palabras mo. Hala, sumakay ni Sika dito'y likodan ni siya. agluganak matlang iti kalesa, mi espuso. Inarkilak ti kalesa ni Pipito. Porque? Asino day jay naagnaga ni ti Pipito? Tay inauna nga anak damang Usep, mi espuso. Day jay viudo? Nasingpat ni Pipito. Punta! Maniobra! Anya pa'y laeng dararamidan ni Sika? Si mi espuso. Ama Usep, pakibagayo la kuman ka ni Pipito asa anak kun nga aglugan iti kalesa na. Uray kat inted kun ti arkilana. Uwan, senyorita. Por favor, mi esposo! Di mo pasiwat ang tikabalyo! Ang mga naman tinaga! Partagan ni Sika Estalyon! Diyos! Mi esposo! Magpagbanta ko na! La traidura! Kamalalaan ni Sika dayjay na Pipito? Anya! Diyos ko! Nagkamali ka! Sana po no ti suspetsam! Tulka! Hindi na po man kabilan. Ang mga wala. Natumba ni Lolita! Pedrita! Pedrita! Umaya kon, senyor! Anyat napasama ka ni senyorita Lolita, senyor! Nabanog siguro. Asikaswan ni Sika. Ikan ni Sika iti agas na paraulaw. Tapno makapot niso. Huwan, senyor! Ay, senyorita! Senyorita! Inak mangala iti bulong ti bayabas di darwar. Iso ti galgalak nga ipaangot kan ko, ana. Manang Pedrita. Senyorita, akyamanak, nagsubling ti puot na. Ay, di ka aksangit. Apay, anya nga mi tinapasamak, senyorita. Ayan ni senyor mo. Napanan iti kwartuyo, makaung-ungat. Anya ka di tinapasamak. Ibagaktukan ka. Tulungan nak. Itulod na kijay kwarto para bisita. Ijay pa ilang ti pagkwarto Anya? Ni apay nga eh. Rumbang nga iti kwartuyo iti asaw. No, manang Pedrita. Saan naglakit niya kaya ta makita ita? Anya? Alan, itulod na kiti kwarto para bisita. Sige, no day tati kayat mo. Kumpet ka nga rod kanyak, senyorita.
Si katibilinan ni siya na mangispiakin ni Lolita, Pitrita. Ha? Apay, senyor. Anya ti ispya akan ni senyorita? Adda kamalala ni Lolita. Diyos ko. Ay, jakpat yun ang maaramid na ti kasta, senyor. May samet ni si na torta. Ha? Aramidan ni si ti bagbaga ni siya. Tapno mo'y bien ni si Pitrita. Senyor. Oh, awan ka diti baga ni Sika? Owan. Sige. Aramidok ti kayat yo, senyor. Muy bien. Kasta ti kayat ni siyak na mangeki ni Sika. Diyak kayat ti kontrabida dito Villa Gabriel. Kasta ti atap na. Iso abay-bay amon, tapno di marubruban. Ngam agpayso aya makikamkamalala ni senyorita Lolita. Diyak amaw. Iso nga da si putam. Ay, por Diyos. Nadagsanday ta nga ipababasol ni senyor kan ni Lolita, Benito. Talaga iso asikan ti mangkitan no agpaysaw. Panaknekam ti kinapudno. Agpayso aya ti atap ni senyor Esteban nga adda kamalala ni senyorita Lolita. Mang Uset. Eh, dito ti saan apod no? Asino ngamin ti pagat-atapan ni senyor Esteban a kamalala ni senyorita Lolita. Ammom ka di? Dito nga ro ti dakastaan ni Pipito aputot ko ti atapon na. Anya? Nakilala ni senyorita di kalisa nga ipaspasada ni Pipito. Atapon na matan nga kamalala da. Siloso at talaga ni senyor Esteban. Manangimon ang numero 1. Dito nga ro ti Madi. Saan mat apod no day jay? Anya ti aramidan tayo, tapno mapanagnakan abiddot ti atap na. Mangisingasing ka man. Ay, anya nga, ti maisingasing ko. Masapol ang mapanagnakan tayo abiddot ti atap na, tapno sardengan nan adusaan ni senyorita. Ay, saan la day ta? Amang ano anya pa iti aramidin nga kan ni Pipito. Wan nga, Rod. Ay, aguray ka. Anya nga, paiso ti aramidin tayo. Masapol ang mapanagnakan tayo asaan apod no ti ipababasol ni senyor. Iso at tulungan dak amang panunot no anya ti aramidan tayo. Apo! Apo! Awan samat ti bumalay ditoy. Apo! Naimbag nga oras yo! Ni, da kayo matgayam, Nana Pedrita, Ay, agyaman nagtaada ka, balasang ko. Dumanon kayo, Nana Pedrita. Talaga dumanon nak, tanapatag tigagarakan ka. Anya-aya day ta, Nana. Ada ni nanang mo? Imaway da kan ni tatang, Sana bale. Sikalatan ti kasaok. Intanto danunan datatang kenanang mon iji away, ta ibagata mo to ibagakan ka. Anya ka di day ta, Nana. Lagrimas balasang ko. Di ka kumamakla at iti damagakan ka, ha? Anya-anya day ta. Di mo sigod nga agayan ayat kayo kan ni Pipito? Ha? Da kayo ti talaga nga agayan ayat. Saan ka di? Uy, wan. Ngam gaputak pinikot day di Flora. Isuting kasar na. Kun ada ngamin sakit day di Flora. Kut saan akayat apasakitan ni Pipito. Isu aday jay. Nagkasarda. Ngam saan matlang ang nagbayag ti panagdenada. Takimaro ti sakit day di Flora. Kat iso ti impatay na. Uy, Nana.
Ay, masyanak mo't akan ni Pipito. Nasa paanabalo. Kat, awan ka din ti panagayat mo kan ni Pipito? Ha? No ibaga na nga isubliyo ti relasyon nyo, kat agasawa kayo. Di mo kayat? Kwa? Ala, nana, kababain. Tila damdamagan niyo. Kastoy nay. Adda ngamin problema akayat ko masulbar. Kat numayat ka iti singasing ko. Kan agsarita kayo kan ni Pipito. Dakkal atulong dayta iti tao maparparigat ita. Naimbagla ko man no di aginaw. Ha? Kasamuday tanana. Saan ka maawatan, nana Pedrita? Dumngeg ka ta isalaysay ko, lagrimas. Kalpasan na. Agsalud-sudak tumanin kan ka. Ay, kastagayam. Kaasimat ni Senyorita Lolita, Iso nga rod anapanunot mi kan ni Mang Osep ti kastoy. O anya, umanugot ka? Uray pamaranglaeng ngagkasar kayon kan Pipito iti mabiit. Basta mapamati tayo ni Senyor Esteban nga awan basol di asawa na. Nakababain ka ni Pipito? Ngam, mayat ka. Dipindi daytan ka ni Pipito, nana? No kayat nakpay. Kayat kumot, Talagamot ka gayatakan ko, ana? Ariglado nga rodan. Agyaman na, lagrimas. Matulungan tayo itan ni Senyorita Lolita. Umay ka. Inta kasarita datatang kenanang mo. Kwa, kasarita yu pa'y nga umuna ni Pipito, Ang mga nadinakmatan kayat. Anya kat saanan. Tumalyaw ka itilikodam. Sumunga din ni Pipito. Ha? Ala, isungag paiso, nana. Iso mismo tinangibaga akasarita ka. Iso nga awan ti parikot lagrimas. Dalangan tatang kenanang mo ti kasarita tayo. O sige nga, Rod. Katsapay ko mata santo na kagura ni Senyor Esteban ni Senyorita. Ay, kaasi mo! Mapamati nga ta da Pedrita ni Don Esteban nga awan kinapudno ti atap na. Gagayem, di liwayan na denggen ti tuloy tinobela tayo Pauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinapalabas. Nalaos ti pungtot ni Don Esteban anang surot kinilulita. Idi nakita na daytoy iti kataltalunan babaan ti teleskopyo. Pinilit na pinagsakay kinistalyon. Kalpasan nga imbaga na amakikamkamalala daytoy. Nalaos ti nervyos ni Lolita. Idi pinataray adagos ni Don Esteban ti kabalyo. Ket insiwitan daytoy. Intuloy na at pinagsasawan ket kinabkabil na pay apaman anakasangput na iti vilya. Napukaw ni Lolita ti puot na. Impakita ti Don ti kinawan asina kini Lolita. Gapo tadi na inasikaso daytoy. Ningarod Pedrita tinangasikaso aging ga nagsubli ti puot na. Ket itagagayem. Denggan nyo ti tuloy tinubela tayo Pauluan. El Uro con Sangre! Awanan ti problema, lagrimas. Dalaangan tatang kenanang mo ti kasarita tayo. Sige nga, Rod. Katsapay ko maata, santo nakagura ni Senyor Esteban ni Senyorita Lolita. Kasi man.
Talaga O sige, panawan kayo dito, itagsarita kayo pa'y kan ni Pipito. Sa tay tumapan, iti ayan, datatang mo. Ayan ni Pedrita Benito. Napan ijay away, senyor. Agbayad iti nangina day jay na Pipito. Numapanagnekan ni siyak tagpaiso. Senyor, Amangan, numapatay mat ni siyak ni Lolita. ha? Senyor, makakikigtot kayo, may? Aramitan ni siyak timbaga ni siyak. Numapanagnekan napodno ti atap ni siyak. Ala, adda kada kayo dayta, senyor. Ngam no denggan nyo ti singasing ko, saan nyo nga aramidin ti kasjay? Isubliyo laangan ni senyorita kini Doña Agusta nga inana no bilang, tapno saan kayo makabasol? Numaramid ni siyak ti kasta. Muy bien, Benito. Ngem, saan na maipromeso ni siyak? Apay akas ti trato ni Esteban kanyak. Apay ngawan matan ti mariknak apan agayat na. Kanayon na kun apasakitan. Napukaw ko pa'y ti puot ko. Ngam pinanawan na kanulatan. Imbaglakit din ta kanayon matan nga umay ni Manang Pedrita dito Villa. Tano saan? Awan siguro ti mga sikaso kanyak. Awanin ti kamangak. Tiyakmat kaya tamaamuan ni mamang akas ti araramidan ni Esteban kanyak. Babalawan naklakit din no maamuan na dayto eh. Senyorita, Ay, Manang Pedrita? Sino dayta kadwam? ni Lagrimas. Lagrimas, kasaritam ni senyorita. Senyorita? Masyanak ka. Isa simurtak ka ni Nana Pedrita. Anya ti bagam Lagrimas? Namok pag-imimunan ni Senyor Esteban ni Pipito nobyo? Ha? Nobyom ni Pipito? Wan, senyorita. Kinapod no na? Nagtulagan min ti pa nagpudam eh. Kasta? Nasayat nga rod Kablaawan ka Lagrimas. Nagasat ka ang asawa ni Pipito. Gaputan na singpat. Agyaman ak, senyorita. Kat, anya ti kasapulan nyo. Kasapulan nyo kaditi tulong ko? Sikat ti agkasapulan iti tulong da ken Pipito, senyorita. Anya? Orayan tayo asumangpat ni senyor. Apag isuntumat nga umay ni Pipito. Nagnumuan ni akasarita ni Senyor Esteban. Kampayide. Kidawon mi, nga iso ti may nga sponsor. Wano ninong iti kalay sami. No kasta, ibagayo kan kwa na ngagkasar kayon? Wan, senyorita. Tapno mapunas ti atap na kada kayo? Tapno saan na kanto nakagura pa? Agyaman nak Lagrimas. Naimbag ka unay. Agyaman nak. Sabay kumataad ni Senyor Esteban. Katawan mat ni Benito. Dapat tibagak ka ni Senyor Esteban. Sekreto detoy. At sana rumbang amamuan ni Benito. Sagrado apalin mo da rumbang lao na amamuan ni Don Esteban. Nay, lakay use, adda ka mat dita. Ay, Isus, nagmalas akon. Ni Benito detaw masidag dito ruangan na landok. Anya ti gagaram dito Villa Gabriel, Ama Josep? Ay, ni Don Esteban. Kaya't ko akasarita Benito. Ibagam kanya kung nanya ti ibagam kini senyor. Ay,
Idanon kontaw. Ay, saan mabalin, Benito? Bilid ni senyora di na kaya ti maisturbo no awan tumot la ti kaes-eskan ti gagaram. Ay, napatagunay da ito, Benito. Anya nga minday ta? Sana mabalin na maamuan ti sabali. Ilang dun Esteban, ti may karyapang ibagak iti da ito'y apalimad, Benito. Saan kan nagpalpalikaw, lakay Osep? Ibagan ni Sika, no anyaman dayta. Ay, senyor, pimanaw ka din ni Benito. Sana rumbang manghag na da ito ibagak. Porque mapiyang ni siyak ni Benito. Iso na uray mangigna. Ay, senyor, nabalor da ito, igaputadakal ti pakainaigan na iti nagkauna apul iti pamilya Gabriel. Ay, iti dito nga edad ko. Agarop dandanin san si 20. Basit la ti inaudyak iti dedi Senyor Gabriel nga amam. Porque amamom day di papa ni siya? Si Senyor Esteban. May sak iti kadagiti na singid akumpanyero day di Don Gabriel nga amam. Ke? Patsinak, Senyor. No kasta, anya napalimad, uwen no sekreto ti baganisi ka? Senyor, ada gamang anay kali iti may sa apaset ti Hacienda Gabriel. Gaman? Abundansya? Senyor. Interesado ni siya kiti dayta baganisi ka. Posible dayta? 100% dayto, senyor. Siyak ti makapanaknak. Iso na lang, tasan ko na masigurado. No, sa dino apasat. Tanang po kaw dahi di kopya ti mapa na italakan niya. Kaya't nasawen ni Sika, adda mapa ti lugar na ayan ti gaman? Aga, senyor. Oh, ayan itang ti ibagbagan ni Sika na mapa. Napukaw nga rod. Ngam kopya lang dahi, senyor. Ada iti dahi di papam ti original a mapa. Kat patyat ngayon tugot na di nagsuble ije Espanya. Sayang ta, awanan tayo mapangayagam ko. Nalakala ko masapulan tayo ti sinyal. Ti mismo anak kaikalian na. Mamati ni siya kitimbaga ni Sika, lakay Josep. Posible na ado tinaidulin na kinabaknang ni ti Hacienda Gabriel. No, interesado ka, senyor. Tulungan ka mang diskubre no anya lugar tinakaikalian na. Muy bien, lakay Josep. Ngam, masapol na maigaman ni siya ti mapa. Ay, padasan nyo abirukan, senyor. Mamatiak nga, hindulin da di Don Gabriel ti mapa. Sigurado na kasta tinaramid day di papa. Sige, sapulen ni siya timbagam na mapa. Gracias, lakay Osep. May saka na nasayap na gayam. Ay, agyam anak mo kasta ti panagkitam kanyak, senyor. Baka idayawak launay. Si, saan ka nakas itiday di lakay Kalob na traidor? Traidor, dahi di kapsat Kalob. Talaga? Napeklan na traidor dahi dyan na tao. Ingrato pa'y! Gamang kano? At dagamang anaikali iti Hacienda Gabriel? Ay na, nagsaya atan ngay. Nangruna no siyak ti makakali. Aginayadak nga umasidag kada Senyor Esteban kan lakay Josep. Denggak anaimbag
iti pagsarsaritaan da. Agbiyahe ni Siak Benito. Patuloyan na ni Siak timbagak na panagbiyahe ni Siak di Espanya. Kaano nga'y, senyor? Iti kabitan na tiyempo. Di nasayaat, tapno makainiliw yung matdag iti papartidos yung di Espanya. Saan nadagiti partidos ni Siak ti makagapo no apay na agbiyahe ni Siak Benito? Ha? Tay mapatigamang lakit di tigagara na. Anya nga ron tigagara yung agbiyahe, senyor? Ado na patag na banag na kayat ni Siak na sapulan, Benito. Iso nagbakasyon ni Siak di Espanya. Iti mismo na familia Casa de Gabriel ti pagtarusan ni Siak. Dagijayan da pipito kan lagrimas, senyorita. Kasarsarita dan ni senyor iti hardin. Sapay ko matamamati nga awan relasyon mi kan ni Pipito, manang Pedrita. Napasnak mat da pipito kan lagrimas a makisarsarita kan ni senyor. Namnamaag abaligi da ito'y anapanunot mi. Agyamanak, pampanunutan ti pagsaya atak. Wan mat senyorita. Wan gayam. Di matla sumarungkaran ni mamang mo dito'y Villa. Nalaka ka nun ang mabannog. Iso asyaklatan ti urayan na amapan ijabalay. Iso matla gayam. Ang sa anak pa yung makapasyar ka dagitoy. Jack kaya tadagdagan ti dakas nga atap ti asawak kanyak. Wan mat Ni, pumanawan dagiti agnobyo. Anya nga tati imbaga ni senyor. Maamuan tanto manang Pedrita. Ala, adaywanak dito yan. Amangan no pagarupan namanan nga isuda ti palpaliiwan ta. Sige nga rod, senyorita. Innak isaganan dagiti lalabaak, taglabaakon ije ubbog. Ay, jaski kamot brutos. Agtalna ka ata ayusik ti sapatos mo. Nita, banang usan nakit din. Agtalna ka kunak! Anay ko, di bakrang ko. Ayop ka! Abay kinugtaran na ngay. Nagsakit. Natukulsan di paragpag ko. Ala, Benito, di ka agkidum Ang mga nidikan ton makamulaga. Di bakrang ko. Itaray da ka ni di poblasyon, ta-check-upan na ka ni doktora. Imbag ka ni doktora talibre. Ipagpagapo na ngamin iti asawa na nga isuitan ti mayor. Sige. Ikan nak iti pagsukata. Tamapantay di poblasyon. Agpakitak lang iti doktor. Nagpakita ka din ni Senyorita Lolita iti dispensary? Saan pa'y? Di saan pa'y masigurado no aginawan wano saan pa'y? Masigurado nan. Ngam di na basta ibagakan ni senyor. Amangan no, di manin mamatik at kabilan na pa'y. Amumuntiga po na, Benito. Sa bagay. Isabaybay amlatan. Tadumtang tutigundaway nga ibaga ni senyorita. Itakuman tapno maragsakan mo ni senyor para kini senyorita. Alawan, bayam takasaritak ni senyorita. Anay. Nagsakit man ang tibakrang ko. Anay! Talaga na nauyong day tanakabalyo, Benito. Bagay na pa itimbirngas ni sika na brutos. Senyor, nasakit pa'y latibakrang ko. Imbag tawan tinatukol paragpag ko. Basol matlaeng ni sika. Senyor. Kung gaya magbiyahe ni siya kinton bigaten. Da kayo kini Pedrita ti kadwa ni Lolita di Villa. Wala, senyor.
Awan gayam, nakasari tayo ka din ni senyorita. Wen, agbababawi ni siya, nanang paspasakit kini iso. Nagsospetsya ni siya, iti sa no. Senyor, Sana bale, punuan ni siya, ti ado na nagkurangan ni siya. Isang putakto, iti ado na pasarabo. owen mo ta, senyor. Ket, saan nagdanag nida kayo, iti esposa to, Benito. At ang tumagpasarabo ni siya. Isang putan kayo iti napatag na recuerdo. Ay na, nagsayaatan, senyor. Si, nabalor na recuerdo, ti isang put ko na para kada kayo kini Pedrita. Basta sayaan nyo ti agtrabaho. Lolita, kaya't ni siya na itugot ni si Kay de Espanya, mi esposa. Ngem, adupay na proseso ti papeles na masapol. Kat may bayag ti biyahe. Apurado ti masapol na alain ni siya iti Casa di Familia Gabriel. Maawatag. Iso adi ka madalagan. Perdonar mi, esposa. Naminado na daras na nasaktan ni siya tirigna ni Sika. Maawatan kami, esposo. Gaputa ay ayatan ka. Oh, mi esposa. Diyos ko, sapay ko matawanan ti pagsakitan tinakam na kanyak. Sapay ko mataag na nayo ng daytoy akinalailo na kanya. Bueno, maturogen ni Sika, mi esposa. Katsi ka, saan ka ba yung maturo? Kaya't ko ti agkansyon para kini Sika, mi amor. Wala, maturogen ni Sika. Senyor, abay adiyuing kuyog ni senyorita Lolita amang itulod kada kayo iti terminal ti train. Sana nakasapulan, Benito. Mapanog lang ni Lolita. At damot tulugan, senyor. Awan tumot ti kadwakon nga agsubli jay Villa. Benito, apay na nagado te question ni Sika. Ha? Dispensa, senyor. Asitigtan iti terminal ti train. Nay, saan naliplipatan ni Sika? Di imbilbilin ni siya. Ariglado aminan, senyor. Nakalista iti utek ko. Jak tumalipatan dagi jay. Siguraduan ni Sika. Ariglado, senyor. Di ka madanagan. Ni Stallion, saan nabaybayan ni Sika? Kaya't ni siya, nanalukmag tulad ka, inton sumangpet ni siya. Sigurado day ta, senyor. Saan ang mabannog unay ni Stallion? Tawan kayo amang sakay kenkwana. Iso ang makaina na iti husto. At dantuman ti kinagwapo na nito sumangpet kayo. Imbaga ni Sika dayta, Benito. Makapulan ti bakasyon ni siya kay Espanya. No talaga na maestimar iti husto ni Stallion. Nalukmag to. Ariglado at talaga, senyor. Namnamahin nyo dayta. Adios, amigo. Naragsak na panagbiyahe ni Sika. Gracias, amigo Alfonso. Saan mo nalipatan tayo bilin ko, amigo? Si, namnamain ni Sika. Genuine na vino di Espanya. Ti isang petonesiak na pasarapo ni Sika. Gracias na matumpal ni Sika dahita, amigo. Amumat ni siyak na ado ti aramida ni Sika na importante. Iti ipapanwi jay. Si, talaga na trabaho ti gagara ni siya. Paset ti negosyo.
Ket namnaman ni si amigo. May sakanto na may ranot iti resulta ti kagara ni siyak iti Espanya. Gracias, malan amigo. Adios, amigo. Adios. Adios, amigo. Vaya con Dios. Senyor Alfonso, napaanan ni Senyor Esteban? Sí, Benito. Ala, mapatamitan. Ang manya kinuna ni amigo Esteban na numero 1 nagagara na ija Espanya. Gamang kalinagpaiso? Ha? Pudno nga ta, nga danay kalya kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Gagayem, di liwayan na denggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Tinapalabas babaan ti tulong da pipito, kanti agtutubong agnagan iti lagrimas. Napamati da Lolita ni Don Esteban, asaan apudno ti atap da ito'y, amakikam kamalala ni Lolita. Itimat pa nagpampanunot nila kay Josep, na ipalagit kinkwana tinabayagan akut kupikupan na apalimad, may papan iti naikalya akinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Inkadeng na nga ipudno da itaki ni Don Esteban, nasdaw ti baknang idinapan ni Josep iti Villa nga iso ti gagara na. Nang runa lang aruden, idisaritaan da ito iti may papan iti gamang. Imbaga pa iti lakay nga adda idi na italag amapaken kuana ngem napukaw. Ket adda iti day di ama ni Esteban ti original a kopya. Inkadeng addagos ni Don Esteban ti panagawid na ija Espanya, tapno sa pulen na ti mapa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Napaanan ni Senyor Esteban, Senyor Alfonso? Si, Benito. Ala, mapantamatan. Ang manya kinuna ni amigo Esteban na numero 1 nagagara na ija Espanya. Gaman ka din nagpaiso? Ha? Ay, jak amo, senyor. Jak unay na intunaran tinagsaritaan da iti lakay aman nalon ang nagkaunay iti Hacienda Gabriel. Kasta. Adan sakit di sekreto ti amom, Benito. At dalakit di, Senyor Alfonso. Bueno, mapantan. Urayan ta na sumangpat ni amigo Esteban. Namnaman ni siya na ibaganan tunuan niya na talaga ti ginagara ni iso ija Espanya. Sapay kumatag subi adagos ni Esteban. Tano saan? Ang mga numakigtot to ang makakita kanyak. Sigurado ang madlawtan ti sikog ko manang Pedrita. Sikamat ngamin. Ape adi mo pa'y laimbaga. Nasaysaya at kumamot laang no naamuan na sakbay ang nagbiyahe. Pinanunot ko matanday ta. Ngam, nagamakak. Ang mga negatibo ti panagawat na. Kat isupay ti di pakatuluyan ti inkadengnan a panagbakasyon na. Sa bagay. Manang Pedrita, kung naididagi ti gagayem ko, asyak ti kagasatan kada kami nga agkakasadaran. Baknang, kan nataar ngamin ni Esteban. Talagamot, senyorita. Kasta ti pangipagarupan ti amin na makamamukan ka. Ngam, di dalaan mo. Miserable ti biyag ko, manang Pedrita. Agbali tumat lang ni Senyor Esteban.
Uray kita. Sapay la ko ma. Sapay la ko matakasta nga agpayso. Ay, namnama, diing ka rin ni Senyor Pedrita. Anya manintiin karina kan ka. Ado mo tiin karina na di na pa'y tinungpal saan aya? Ay, urayan ta Anya nga tiin karina kan ka. Nabalor ka no apasarabo. Anya? Wen, isang putan na tanto ka no itinabalor a regalo. Iso asayaan tati agtrabaho. Kasta timbagana. Kunam kat madandanaga na. Oh, anyat pagdandanaga maya. Di pa'y laimbaga ni Senyorita Lolita nga aginawan. Kat siyempre, no maibayag ni Senyor ija Espanya, madlaw ton ti sikog na inton sumangpag. Anyan tulangan ti sawan di asawa na no masikog ang makita na. Wen anya? Ti pagamkak, amangan no din to akon ni Senyor Esteban nga iso ti ama ti sikog na. Ay, daytan ti dakas. Talaga? Babalawak ni Senyorita. Adumot nga mindag iti pagkurkurangan na. Ay, kasano nga tadaytan? Talaga ka di masikugay? Kastamot ti kunada. Tapno masigurado tayo, ibaga mama pa nagpakita iti doktor. Imbagak daytan. Nasayat. Urayek laang no kaano ti ibaga na nga ipapanmi. Madinghag paiso Apay adi na kagumaan nga imbaga kini Senyor Esteban, sakbay ang nagbiyahe. Kasla makit-kitak mananti pa ng kabil ni Senyor Esteban kankwana inton sumangpad. Imbag no kabilan na laang, no dinantukat, mapatayan. Ay sos, delikado talaga bakit? Delikado ti sikog na, no kabilan pa'y laang ni Senyor. Itala alukatak tilakasa nga ayan dagiti iduldulin ko a rekwerdo. Manipod ka dagiti dadakkel ko. Makitak man ang tidwa a medalyon. Insagot ni mamang idinagkalay sa kami kan ni Esteban dagitoy. Pasadya pa'y tinangikabilan na. Kahita ana aramid babaan tinaliha akayo. Dua kano ti kayat na nga agbalin nga anak mi. Dua kano laang. Tapno isuda ti pakaipaayan da iti agparis a medalyon. Rumbang ko maasuot mi kan Esteban dagitoy. Ngam kinunan Esteban at ti kayat ni mamang ti masurot. Pudno nga agpaay kada kami kan ni Esteban dagitoy a medalyon. Ngam inton adda anak mi, kat adda adanton iti husto nga edad, isagot mi kadakwada dagitoy. Ngam, kayat ni Esteban a nakadulin akastoy, tapno nakasigurado. Daytoy mat napuskol nga ulas ti insagot day di papang. Kayat na aday ito iti aramatan mi ka ni Esteban, iti umuna arabi ini kas agasawa. Daytoy kanu nga ulas ti saksi iti kinasagrado ti kalay sami. Ngam, saan nga imanamong ni Esteban? Ti insagot dagiti dadakkel na akapadpada daytoy nga ulas, ti kayat na nga usarin mi. Kat aging kayta, isupay lang ti ulas mi. Salimot matak dagito'y arigalo dagiti dadakkel ko. Isu nga idulin ko latta dito'y matulbakan alakasa. Idulin ko matlaang ti tulbak ti kandado. Matungpal to matlaang ti kayat dapapangkan mamang para kadagiti agbalin nga anak mi ka ni Esteban. Dua ti kayat ni mamang
Narigat ka no ti ado nga anak. Ta narigat ti agpadakkel. Ngam para kanyak. Saan asyak ti mangikadang? Makaamunton ni Esteban. Buenos dias, Edita. Ha? Senyor Alfonso. Adda kayo gayam. Si, Edita. Kumusta ni Sika? Kastoy, naragsakak lagta, oray single pay lang agpapanita. Single? Makiasawang aminin ni Sika. Awan magtimayat ang mga asawa kanyak, senyor. Nagunod na kunda ito eh. Isula ko man timangikalay sa kanya. Kaya't ka nasawahan. Hanggang di na kon paluspusan tinobya ni Siak. Iswa, perdonami, mi amor. Sana matakderan ni Siak, tinapasamak itinagbaitan ni Sika, ken Siak. Kuha, mababain akit di senyor. No panunutan, awan sungsung bata mon kanya. Tainted ko tibagikan ka nga adda bayad na. Nagbayad ka, senyor. Sa bagay, ang bueno, saan nga rudo na dahi tadi pagsaritaan ta. Lakuan ni Sika ni Siak iti 2 botelya na vino. Amo muna niya na klase iti paborito ni Siak. Wan, senyor. Mabiit lang tayo sa gana. Agpaitulod ka nga rod ka ni Benito, senyorita. Tilugan lang nga ti usaran nyo. Wen manang Pedrita. Apay na sumurot kan. Agdiretso kayong ton ka ni Mang Benito ijay merkado. Taggatang kayo kadagiti abasto tayo diti Villa. Maibayad ka kadi ijaayan ni Senyor Augusta? Agmalumaklaang. Sukunan nakto ni Mang Benito inton malam. Sige nga rod. Ato iti kwarta. Makaamo kan manang Pedrita, ha? Amo matanuan niya dagiti kasapulan tayo. Sige. Mababain kami kan. Apay. Wen ata manipod na sibot ni Senyor Esteban na nagpa-Espanya. Kat bali bumalay kami matan dito'y Villa. Dito yan ti panganan mi, kaskada, aminan. Di mo pampanunutan day tamanang. Tanawan kayo. Diyak matamunaan niya ti kasasaad ko dito eh. Naimbagla ko man mabalin mo't ni mamang ko ti umaylaangan agnaod dito Villa. Ang ama, saan mo ta mabalin? Tadamot bukod mi apagtaangan apundarda iti day di papangko. Siyempre, di na mapanawan. Wen matkit di ah. Siyak ti rumbang nagkid daw iti pasensya kada kayo nga agasawa. Siyak ti makaut-utang kada kayo iti naimbag anakang. Tumod kayo amin, kakapurukan. Pagsayatan tayo dagito nga ibaga, kadya kayo. Sige, ama ko. Dumdumungag kami. Sakbaya nagluwas ni Senyor Esteban ang nagpa-Espanya. Ado ti imbilin na kanyak. Di ko malaglagi dawon no apay asyak ti kinasarita na. Di lang amin ammo. Bali siyak itati binilin na direkta kumita iti kasapulan tayong agtatalon. At maragsakan idi baga na data. Ay barang ano itagnan tumatlati kit dawan tayo asistema. Ti panagbingay iti apit. Data. Data ti kalikaguman ni nga pubaran na, mausit. Talaga, kasta ti aramida kakapurukan. Kat di kayo madanagan, tanariknak ti kumpiyansa ti amo tayo kanyak. Hindi yun naman na ma-aprobaran adagos, ti dawatan tayo. Ininutan tayo apalok na ngayon, ti nakim na kada tayo. Ininutan tayo nga alaan, ti kumpiyansa na kada tayo, ngagtaltalon. Tapno, itadnan tumot ti kasapulan tayo. Ay, sa balimot namin ti estilo, dagiti nagkauna ataltal ka ni Don Esteban dito'y away. Isa nagbalin na uyong kada tayo. Pwera dulis binaos, kakabsat, kakalugaran.
Kaduan ngamin kadagiti nagbali na katalak na, kat nakarik na iti kinaagom. Ayat na nga isudat ti makado. Kat madi dakas, kakapulkan. Awan kumatiagbalin nga agom kadatayaw, tagpapada tayo amin. Dita ti gunam-gunam ko kada kayo. Dakas ti panagkukumpara iti kasasadi ti biyag. Kasayatan ti panagagawa tayo. Adi ti kitkitaan ti adda iti karuba tayo. Kaya tayo amapadda kada tayo. Nga oray di tayo kabualan. No, apalan tayo ti karuba tayo. Umagawa tayo ngagtrabaho. Tapno mapadda tayo matikas iti adda kinkwana. Saan nga apal? Tapno saan adakas ti tungpal na? Madi, ti kasta. Malala, sa pa kumatadagi dyan ng bagak, di umalipatan. Ay, lakaya kon. Sumagmamanulagon dawayan ti panagbiag ko di tayo rabaw ti daga. Dagitan to kumati, pakalaglagi pa nyo kanyak. Ito, nawana ko na makita yaw, kakabsaan. Awanan ti sapulan talakay. Napintas ti kastuyen akasasaad tayo kadagiti agad-adal iti kadisera nga anak ta. Kontentokan iti kastoy, Pedrita? Katuan, apay, saan ka pa'y akontento? Saan? Hoy, Benito, awanan ti rumbang asapulam. Kumaano di adal ka, taiso. Agsapol ka itinanamay kan aglaplapusanan akasapulan. Ammoong bakay. Awan ti aasinsuan ti tao adi agtarigagay iti ado. Mayatak iti dayta. Gam kita umot tagpatingga kala iti kabailam. Adi ta umasinso takasta ka. Kontento kalatan iti adda. Uwan ata iso ti kabailam ta. Ay isa nakasta kanyak. Kaya't ko ti bumaknang. Kas kinidon Esteban nga amo ta. Kaya't ko ti agbalin nga amo. Anya? Yawan mon, Benito. Malablab samon ti tuktok mo, iti panagar-arapaap mo. Oy, sana dakas ti agarapaap, Pedrita. Tati arapaap, ti bangitayok iti tao, tapno agbaligay. Ay, awan, jak maaawatan ti ibagbagam. Ngala, saan ta napagsaritaan pa itinuan niya laditan. Asikaswam ka ti panagmanehom, tamangan no madisgrasya ta. Kumusta ni Don Esteban, manang Pedrita? Simbangpet ka din? Mabayag pa sumangpet dayjay. Kasta? May ikawa. Iso ngamin ti kang runaan a customer ko no umay dito'y ili. Nalaing nga uminom ni senyor, ngam templado. Numalabsan naman, sagpaminsan laday ta. Ngam, grabe mat. Saan ang makaawin? Katno awanak, jaklaan mo. Anya? Mat. No awanak lang ata dito'y amang kitkita kankwana. Amangan no adamang loko kankwana. Apay ngamin? Di na nga rod amo ti lubong nan numabarta. Sa bagay talaga akasta. Nabartag nga rod. May mayat no kanayon na akadwa ni Mang Benito. Tapno adamang yawid kankwana. Saan mat amabalinti kasta Anya langan ti matrabaho ni Benito no nakaipos akanayon iti amo me. Matkit di ama ng Pedrita. Ne, saan akong ngagbayag. Amangan no agur-urayan ni Benito iji lugan mi nga agawit iji Hacienda Gabriel. Sige, ituloy mo ti makitsenda. Agpasyarak to iji ayan nyo manang Pedrita. Napintas ijay. Ka no, addan to gundaway ama kadano nak ijay. Nagbayag kan aya. Kino na magumatang kalatrikado ngam nakabaybayag ka. Nakitak ngamin ni Edita. Dayjay. Kat, naging nistorya kayo manan iti nakabaybayag? Saan mat? Anya pa'y laturayan ta.
Agbati ka dito, itada pa'y gayam gatangag. Si kamot gayam ti mangibayag. Kunaklan no agawid tan. Gumatangak lang iti arak ko. Awan ni Senyor Esteban na pakiinumak iti arak no iti malam. Iso akapilitan na gumatangak ita. Kasapulan pa'y laday taaya. Hunmut kasapulan ti bagi ti arak bakal. Naan, ikanak man iti igatang ka. Anya? No arak ti gatangam. Di ka dumawat kanyak. Di ka man, Pedrita. Amok adakkel man inti nakupit mo iti inted ni Lolita pakitsindam. Anya? Alan na, ibingayan nak iti nakupit mo. Nita. Sige ka. Ibagak ni Lolita kupitam no di ikan. Para arak lang, Mike. Ha! Makapasuron ka, Benito. Inka nga roden, katnay. Aldawan. Mangted kamot lagayam. Nagadupay lang artem. Oray ni Mama. Babalawan na ti Jack pa na ibagakan ni Esteban nga aginawakwan. Sakbay anak pa Espanya. Kas ka ni Manang Pedrita. Amkan mat ni Mamang nga amangan no din ton aklonen ti asawak. Nga iso ti ama daytoy. Basol ko. Angam. Sapay kumata saan to akas ta ti mapasamak. Aglutluto nga tan ni Mamang iti pangaldawan. Mapanak iti kusina tatulungan. Ado pa iti kayat ko apagin nistoryaan ni ka ni Mamang. Gundaway ko ita ti masansan apa nagpasyar ko dito iti makkalak abalay. Taawan ni Esteban. Makalangan ko akanayon ni Mamang. Sige. Ibusin nyo dagita inted ko akanan nyo, da kayo akabalyo. Agpalokmag kayo iti husto, tapno sa anak ang mababalaw iti amo. Si Kalauna istalyon. Jak kayat nga addan tumakunan ni Senyor Esteban inton sumangpay. Jak kayat nga ibaganan to abinaybayan kayo. Sige, mangan kayo amangan. Benito, agawaam di tatay tasukunan ni Senyorita. Maluman. Umyan ijayan. Anya nga umyan? Masigurado nga umyan ijayan. Imbaga na itay bigat asukunag no dawayak. Mabalin mat nga ura inton bigatan no ado ti aramidak. Iso nga umyan ijayan. Anya tigasat nga gururay iti agbalin nga anak da Lolita ken Don Esteban. Gagayem, diyo liwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Rebutaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinapalabas. Nagpa-Espanya ni Don Esteban, gaputa kayat na makita ti mapa nga imbagan nila kay Usep. Iti kawan na. Kinay kayat ni Lolita asaanen nga agawid da Benito ken Pedrita iti balayda, ket umyandan iti bilya tapno adda kadwana. Napan ni Lolita iti ayan ti inana. Idinto tanapan met na kitsenda da Benito ken Pedrita, apaman anay tulod da daytoy. Malaman idi palagip ni Pedrita asukunen ni Benito ni Lolita. Ngem kinuna ni Benito nga umyanen daytoy iti ayan ti inana. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Makamuka no di mo sukunan ni Senyorita, Benito. Sa anak mat nga roden nga agluto iti para ken kuana.
Agluto ka iti naimas para kadata bakit? Anya? Mapadasan tamot ita ti biyag ti baknang. Data ti bumalay dito'y Villa Gabriel, tawan dagiti amo ta. Ambisyoso kamot unay, Benito. Ay sus, gundawayan ta. Awan da nga rod, di damot makita ti aramiden ta dito'y. Apay, anya ti aramidam. Aghanin ta. He, laklakayan. Oh, da kayo akabalyaw. Awan makunayon ha. Intad konti ka ninyo. Tinumin nyo. Kanti vitamina yo. Awan nagsakit ka da kayo ha. Kas kala mauyong ditanta kasarsaritan pa yan dagita kabalyo. Ay sus, makaawat da gito'y bakit. Kas dala tao. Dilaunay istalyon. Masirib da ita. Dita ka man laang. Uy, agluto kay tinaimas sa pangrabyan ta bakit ha? Ay na. Nagsaya at talaga ti biyag mi no kasto nga awan ni Don Esteban. Agulay ka. Adamot dete inted ni Senyor Adinan usaren a para balay na. Bado ti Don Dayjay. Inak agdigusen ket isuot ko dayjay. Kasla siya ko ni Don Esteban no isuot ko dayjay. Mi esposa Pedrita. Naisagana mo ti kumida? Anya ti... Benito? Oh, payakas ka lang nakakita iti alalya. Apay day taroba ni Senyor Esteban nga insuot mo. Napan ka nagsukain iti aparador da? Anya nagsukain iti aparador asasawam. Inted na kanyak da itaoy. Anya? Kita enak. Bagay ko ka day. Sirigan nakman bakit? Bagay ko ka di mat ti maawagan iti Don Benito? Bueno, Senyor Benito? Agraraman a Benito taiso. Si kamay. Parag papas mat da tao nga agbyag akas lagawn. Maditi kastangar aramidam. Tapno awan maatew. Ingkamot agdigusain. Ket isuot mo met dayta insagot ni Senyorita Lolita nga atidog abistida. No isuot mo dayjay, kas kaladon yameten bakit? Awagan kanto meten iti Doña Pedrita. Madi ka kadipay. Ay, Benito agriing kan Anya ka kadi Pedrita? Si kalaang ti agraraman, di na iramraman. Anya ti masapul yaw? Nagkukuyog kayo metan ngay may dito'y Villa Gabriel. Ukay kami ang pagpakasi kami Don Esteban. Itapay, tawan ni Senyor Esteban. Hindi mo man kaluban. Paskalkan na kami inalayan ni Villa Gabriel. Paskalkan na kami. Awan ni Don Esteban kung naklangarudan. Apay aya, di kay makawawat. Benito! Pasensya am idan. Imbaga kon kadakwada nga awan ni Senyor. Bida mamati kanya. Isang imbaga mo may da dito itapanaknakan dia. Imbagamot gaya man niya mausip nga awan ti amo tayo. Hindi kay kitin mamatay. Apay, anyat pa nagkita yo kini ama Josep ataltal ka ni Senyor Ije Away. Ulbud ka di alakay iti panagkunayaw. Awan ni Senyor. Awan ni Senyor. Awan. Awan. Iso pumanaw kayo di tasangot ti ruangan alandaw. Benito. Mga
Masisante kayo itong sumangpat ni Don Esteban. Nay, apa akas na tipunam, Mausep? Kasla si kamatante iso. Imbag man ta nakatakaw ka ito bado na. Ay, saan ko atinakaw na ito? Intod ni Senyor Kanyak. Mala, ibagamon ka dakwada pumanaw kayon. Awan ti mangted iti isang yaw, tawan ti amo tayaw. Saan tayo magbisin dito'y Hacienda Gabriel? Nga kurang ti pagbiag tayo. Kan kurang ti bingay tayo iti talon. Agbiag tayo, no nagagat tayo lakit di. Agpaiso tayo tapong. Nangagiyat ako na ni Luciano. Nalawa mo tilikudan ti pabalay tayo. Nalawa ti intad ni Don Esteban apasat ti Hacienda Gabriel. Pagpatakdiran iti balbalay. Babasit mit dagiti na ipatakdir babalay tayo. Iso nalawa ti likudan no arubayan tayo. Basta ti met iti dianom iti talon ta adamat pinarami di Don Esteban paiyas wano kanal. Pag nanti dianom manipot iti dakkel akarayan. Nga iso ti mangpaspasayak iti kataltalunan. Agmula tayo itinat natin kanda dumapay nga pagbitan at pamataodan iti kanan. May supusup iti inapoy. Gusto ni Apong Josep. Kasta ter aramido ni amang ko. Nagbangbangkag kami iti likudan ti kalkalapomi. Nagmula kami iti kamuti lanot. Kan kamuti muro. Dandani makalita tagijayan. Agbagbakas dan. Nangigyo. Puno ti imbaga ni Luciano. Tulad din yung tiraramidin na. Tumot natin mag-imulan tayo. Sigurado nga lain tumot lang ni Don Esteban di Babe. Saan na nga alaan? Di kunanagin ni amang kau. Kat ibingayan tayo laang iti pangramanan tayo di bilya. No kaya dati agsida iti natang kan mga niti prutas. Matlagayam. Ala. Agsubli kayo, nakadagiti kalkalapawiyo. Agtrabaho kayo para iti bagbagiyo. Sana day talagur ura iti manabtog dita. Mayat jimbaga mapok Kasta, tulungan nak nga agpalawag. Bukas di makauawat dagiti kapurukan tayo. Ay, aguray ka man. Ay, manutawon mo na pok. 18 lang nga pong. Si kansamot deta diyan ni mga sawa. Una pong. Ay. Isungarod niya, umag-agawa akmat at tumultulong iti trabaho, da amang ko. Wala. Ay, kasta ti buwero. Mala, mga sawa kan tungaroden. No, agiskwila ka kunak kuma. Angam kunamot ni amang mo, nga awan baal na amang pa-eskwila ka. Maawatak deta apong. Maawatak dagiti dadakkel ko. Umagawa aglayan niya agtalong. Tinto agbalin na putot ko tag eskwela. Kasta, ay dayawon ka, apok. Umasinso ti agpamilya. No, kasta ti kapanunutan na. Malala, umagawa ka nga ron. Saya atam ti agtrabaho, apok. Agarap ka dito'y Brutus, Mapanak man iti ayan dagitag bangbangkag. Di ka umad-adayo, Brutus. Agarap ka lang dito'y turod. Nimit Luciano aputot nila kay umpong dayta. Nene. At idug apaltog tinakasabit iti sanga timangga. Kaabay tinakasabit metlaeng abayon. Balon nga tatilinaon dayta. Agap, dayta nakabiti na paltog. Asino nga tati aking kukwa dita? Iskupita mo't gayam.
Pagtirtiro da nga ta iti tumatayab da ita. Ado nga minti pagaw kada alimuken ditoy. Ang mga nuad dapay makadanon nga abuyo ditoy, manipod dita kabakiran. Luciano! Isardeng mo pa ila de tagbukwal dita! Nakita na kung dito'y sirok ti mangga. Umay ka pa dito'y linong, Luciano! Di ka unay! Umaya po, Mang Binitaw! Ubayan ti loko. Naidumduma day takadagiti amin nga agtutubo alalaki a putot ti manalon. Nagagayt, ken talaga nanakam. Adda na panunot ko. Wag, napintas tinapanunot ko. Aganok ta ko na, Mang Binitaw? Wag, at damot gayam iskupitam. Apag iso, tad damot iskupita. Engem, naidumaday jay dita iskupitam. Ha? Anyamot tinagdumanda? Agpaiso nga iskupita kit kitaan. Awan duma na itilanga dita iskupitam. Ngem, bala ti kalibre 22 ti bala na. Ha? Oh, di ka kadi agbilib? Pasadya day jaya pinaaramid ko iti agar-aramid iti paltog, ijay baryo tiko. Ha? Ni, ijay mo ti nang paramidan ni amang ko iti daytoy, Mang Binitaw. Aya, kita agman ti bala na. Uray, jak ipakita. Kapadpada siguro ti bala di paltog mo. Kita aklaeng. Mabit lang. Nay, kaya't mo asawen, ikarkargam dita bayon nga ayan ti balon mo, kat ibat batim la dito'y sirok ti mangga? Wen met? Ay sus, delikado barok. Kasanunuad na maisaro ang atulisan dito'y, kat sukainan dati bayon mo. Aramaten damot lakin ka, day taigam mo. Di tanto aramidon ti kasta, Mang Binito. Nasingpot damat. Nay, kaslam amum ida Saan met? Damag ko lang. At na panunot ko, Luciano. Numayat ka, agkuyog ta. Anya dita? Mapantaaganop iti kabakiran. Nalawat ti kabakiran na masakupan ti Hacienda Gabriel. Adulakit di ti atap nga ayop ama ano pantay jay. Talaga nga ato. Napadas min kin amang tinapanaganap. Kastaya. Sige, ibagam kinyamang mo. Mapantayon to aganop. Anya, in kayo aganop. Uwi na po. Mala, sumurutak to. Kano ti ipapanyo? Intong parbangon ka no, kuna ni Mang Binito, apong. Ay, apay nga itong parbangon, apo. Kastamot ti kunak, apong. May mayat no, agrobwat tayo dito ipatat iti malam. Kumita tayo iti pagpalabasan tayo iti sumagmamanong nga oras. Sa tayo to aganop iti parbangon. Ay, rabi iti panaganop. So, mapantayo iti kabakiran, sakbay asunit ngat. Awan angin na. Bumbak man. Oy, Benito. Apa nga inruar mo data iskupita? Kami aganop kada Luciano. Anya? Wayne, ado ka no ti manupan iti kabakiran ang masakupan pailang ti Hacienda Gabriel. Agar-aramit ka. Saan aday ta ti trabahom? Kakaiso na anawaya da tao ita. Tawan pa ni Don Esteban. Wanang... Martengkan, di ka man nagbalin akong trabida? Agab-abuso kan, Benito. Panunotam. Ang mga no pa kaikatam akatalak ni Don Esteban ti aramidam. Awan mate, di namot makitkita. Kat no maamuan nanto. Maamuan na ano ibagam dang nga? Saan asyak ti mangibaga?
No di kat dagiti makakit-kitaken ka. Di ka man. Si kalaang ti kadua ni Senyorita Lolita di Villa. Isu asigurado man nakatrang ka amin atawa ken ridaw, apaman asumipngat. Mapan kayo itan. Wen, ita kano amalem ti sasangat May. Dila kay usip ti kadua May. Pagsakayak ni Brutus, kukudak met jay dua kabalyaw ta pagsakayan da Luciano. Oh. Inukod mo matandang ita kabalyo ni Don Esteban, Benito. Uray, Ay. ket awan met ni Don Esteban. Benito. Inukod ko na, tapno agkabalyo kayo mait. Narigat met no, nakakabalyoak, sakit magmag na kayo. Ay, Amang ano, agungot ni Don Esteban itong sumangpat. Di nanto maamuan, basta awan agtagtagari kada kayo. di mo maibaga, Benito. Siyak ti makamo. Ayabam ni amang maon, Luciano. Mapantayon. Mala, ayabam ti amam, Luciano. Agkasakay kami dito'y may sa kabalyo, ta si kadita may sa. Ya! Ya! Nalaing agkabalyo nila kay Usip Ado pa'y laing ti atiwan ng agkabanwag. Dinto ta nasuruksan nga 80 ti edad na. Hey! Ama Usip! Agannad ka! Di mo na partaka dagpataray kat medyo akiki din ti pagnan. Aginayad kan Brutus, delikadong tidalan. Mang Benito, agaramid tayo ti pagpalabasan tayo ti Sardam. Anya ti aramidan tayo? Nagtatayag dagiti pinuon ti kayo dito'y nagsardingan tayo. Kaslas subit ngay tayo. Ngam nasapa pa'y mutla ti oras. Kasla rabiin ta napuskol dagiti nagtatayag a kayo dito. Para kun ka dito may sasako. Sakaw? Apay dito'y? Agaramid tayo iti sinan-indayon na may galot ka dagiti pinuon ti kayo. Isu ti pagidaan tayo, inton makapangrabii tayo. Kasta ti dami dito, no umay kami agan ano. Mang Benito, kabalan ti agid tayo ti sakong indayon. No, kabalan ni Ama Usep. Hey, Apay kat ajak kabalanan. ay, shh. Agulimak kayo. Gulimak. Saan na ada tayo ti tao dito kabakiran? Asino dagiti nadlaw dala kay Usep a nakakabalyo iti kabakiran. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Tinapalabas, abusado ni Benito iti panagbalin na katalak ni Don Esteban, kabayatan ti kawan ti amuda. Nakawayamot ni Lolita ng pasyar iti inana. Iti purok dagiti mannalon. Miniting nila kay Usep dagiti kapurukan na. Imbalakad na ti panaggagat dagitoy. Gaputa saan dalakit di ngagbisin. No agmula da iti sabali a pagapitan da iti mabalinda pagbiag. Malaksid iti pagay. Nadlaw nila kay Usep ti agtutubong agnagan iti Luciano. Nagagat na ito'y ket dinayaw ti lakay. Iti papan ni Benito iti away. Nakita na ni Luciano
at darmas ni Luciano ang mawagan iti iskupita. Imbaga ni Benito nga addamat iskupita na, ngamsaan agaga nga iti balat iskupita na. Dita anamuan na nga agpadada iti aramatan kini Luciano. Napanunot na nga rod ti mapan aganop. Simurot nila kay Josep iti ipapanda iti kabakiran. Itagagayam, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Saan daada tayo ti tao dito kabakiran? Ah, Kaya sasamon. Iksat-isat dia kita. Amo yun no asino dagi jay. Ay, nakalabas dan. As iso dagi jati grupo dagi ti nabakbati akam kamang timakon ko na hukbalahap. Anya? Amok na wan pa'y tinangnangag ni Mang Benito nga istorya. May papan ka dagita ahok balahap, apong. Iso nga istorya man kidi. Kaya't kumang amangag. Anya? Ado ti amoyo may papan iti istorya dagita at tao? Yeah. Awan namin gamag mo may papan kanya Benito. Ha? Saan ko paglastog? May saak ka dagiti simina iti grupo ti hukbalahap. May pangpanguluan ni Luis Tarok. Asino nga minon ni Luis Tarok, apong? Dagi Luis Tarok ti pangulo dagiti hukbalahap sumupsupyak iti dagi Presidente Rojas. Idi natay dagi Presidente Rojas. Idi 1948. Simukat dagi Elpidio Quirino. Isumot idi ti nagpresidente dito Pilipinas. Ha? Intutuloy na ti kampanya para iti pan nakakamag dagiti kamang ti hukbalahap. Nangijaya iti natalina ay apanagsarita para iti kapyakental na ti pagilyan. Mawan na pasamak. San nga ang kaskaso dagiti hukbalahap tinaijaya nga amnestia. Kasukat ti isusukod ako ma iti administrasyon na. Awan ti nagibaba. No nagisukoy termas iti unos ti 50 aldaw. Ana iti apawayway kadakwada. Bilibak Ado ti amuyo iti dayta? Dumag ka, Benito. Kaya't ko amamu amat nuan niya ti kapadasak edi siyak ti agkabanwaag. Sige, ituloy mo ti agistorya, ama. Ngem, may mayat siguro no, lutuwa mo tay balon tayo, Luciano. Mabisina ka. Sige, agluto akon. Aging istorya kayo nga roden, ta. Guston to. Ne, ayam yamang mon, Luciano. Napanagala iti nagango apagtungo. Sige, Mang Benito. Ta isagana kung ti pagisaangan tayo iti intugot tayo a kaldero. Pudno. Nakalapso tayo iti kinaranggas dagiti Kastila nga imunaan ang sakop kadya tayo. Dua rigat ti pinasar dagiti nagkauna apuli tayo Pilipino. Madala tapay dagiti nabati Pulida. Nga isupay laeng ti agar-ari mangtagtagabu kada tayo. Ne. Pasagidam sakit di ti amo tayo, ama Josep. Ay, sana pasagid. Hindi kay Pudno, Benito. Sana ni Don Esteban, ti tupiko tayo. Sige, ituloy mo ti istorya may papan kadagi jay limabas. Tatlo amuyo. Ay, saan mo't kat agapo ta maawagan iti huk. Kat dakasan at tao. Nasaya at data na pintas ti ilablaban da a prinsipyo. Ta, pasetak nga ron iti grupo idi. Uno sandak anaripot dagiti soldado idi. Kat amagan no kadwak pay lang dagiti aglemlembeng iti bakir. Apay nga min anatiliwda ka? Siyak idi ti minsahiro. Limod amin sa hero dagiti kamang ti hukbalahap. Isumot lagayam. Nagasat ka, ta sibidyag ka pay lang aging gaita. Ayun,
Kagasatan akong kadagiti amin nga kakabadungalan iti daydi a panawon, Benito. At yamat ti napasamak idin iti agnagan iti Luis Tarok. Damag ko ang naglemlemeng ti grupo na iti katangan ti Luzon. Kat intultuloy na ngayon panguluan ti Hukbalahap. Makastagayam. Ado didigra ti naglabasan ti pagilyan tayo a Pilipinas. Agasan met, manipod ka dagiti Kastila. Simublat dagiti Hapon. Sa iti maikatlo, dagiti imot Amerikano. Adun sapay matlaing ti puli ti Kastila dito, ingam ti puli dagiti Amerikano. Ay una. Dagita apuli, ti nang saksakop iti naglalawa a dagdaga, idi ununa na. Ado ti pinututan da apuli tayo. Isa nagwaras mutan ti puli dia. Wala. Sapay kumatadumtang tumot lang ti panawon a makarok at tayo. Mamimpinsan iti ikot dagiti sabali apuli, Benito. No, sakla amang kitkita. Awan day ta? Ay, di mo ko natikasta. Benito. Tano agtutunos tayo. Makalungaw tayo. Ada tayo day ta. Benito. Pedrita. Nay, ada kayo gayam, Senyor Agusta. Itaman pa'y ngayon sa paryo ti imay dito Villa. Wen, amok ngamin adi pa'y simbang pati manugang ko. Kat awan kadwayo ditoy. Talagang awan kadwami. Dudwa kami amaturog ita dito Villa. Dudwa kayo. Ne, ayan ni Benito. Simurot ka dagiti tagaaway. Mapanda ka no agano. Anya? Dan sa Luciano kan maosip ti simurutan na. Wen. Masansan ti panaganok da Luciano nga agama. Ni Luciano ti umayaglaklako iti karni ti alingo, iti balay. Kasta? Ay na. Makaramanak to iti karnit alingo No adda maano panda Benito. No di karnit musang Pedrita. Musang? Wen. Dahi tay atap apusa. Di mo amo day chay. Masidaaya ti karnit pusa, senyora. Atap apusa kunakmet. Pusa iti kabakiran. Maisabali ka dagiti makitkitam apusa. Uray pay, pusan tulat ta. Si kakit di Pedrita. Sa bagay, no kadwada ni Lakay Usep, pilyon dalakit diti ano panda. Saan ngamin akayat da jala kay ti basta agpatay iti atap anabiyag iti kabakiran. Isu talaga ti kadwada. Nasayaan. Nasingput da jala kay Pedrita. Adu tinaglasatan na adidigra iti panawon ti kupat. Sa bagay, iti dayjay akalakaynan. Siyak tupay. At damat maistoryak agure ka. Ayan ni Lolita. Adan iti kwartuda. Imbilin na nga ayabak no makaluto ak iti pangrabi Ibagaman nga rod nga daak. Wan senyora, mabiitlaan. Talaga nasaanan na pinakibiyangan ti kapsat ko na moher. Dagiti kagawaan, dagiti nagawan na parentes nida kami. Awan masarakak iti bagbaga nila kay Osep na mapa. Lokatag tidakkel na lakas. Amangan no adalita dagiti daduma na babalor nagamigam di baba. Naimbag man. Taintedan ni Margarita dagito'y nakadado na tulbak. Dagiti amin na pagidulinan dito'y kwarto dahil di papakan mama. Siyak ita timang lokat kadagitoy.
Siya kita ti mga mono anya dagiti nakadulin ka dagitoy. Binig na tela. Napintas ti pan nakakupin dagitoy. Mapa tinaimarka ka dagitoy na tela. Kunak tumat. Mapa na ito'y. Mapa de Hacienda di Familia Faustino Gabriel. Mapa de Hacienda Gabriel ito'y. Awan samet ti makita dito'y amarka tinaidulin a kinabaknang. Kitag dagiti daddo mapay anak ko pinalupot dito'y. Ang mga nuada dito'y ti bagbaga nila kay usip na mapa ti kinabaknang. Titulo ti dagdaga. Anatagi ko aday di papay di Pilipinas dagitoy. Naglalawa. Saan lagayam nga ijay Luzon ti ayan ti sanikwaday di papa. At dapay iti kabisayaan. Sa bali laeng ti adda kadagiti daddo mapay apaset tamyanan na Luzon. Alay kami na gitoy. Agraman ti mapa ti Hacienda Gabriel. Ayan nga ta, ti mapa ti kinabaknang. At dapay gayam jak na okrad anak ko pinalupot. Mapamatlaeng. Kasla kadakkel, wenno kalawa ti ules tubing daytoy na tela. Mapa di abundansya, possession di Familia Gabriel. Iso daytoy yan. Sa anak na nagkamali, daytoy yan ti mapa ti kinabaknang. Nalawag dito iti lugar. Lokacion. Hacienda di Faustino Gabriel. Iswa talagang daytoy. Mono, dagiti hermanos ni siya. Sanda na ininteres dagiti abundansya na napanawan dagiti dadakkel ni da kami. Kukuha amin ni siyak dagito yan. Siyak laeng ti eredero ka dagiti abundansya na napanawan dagiti Pilipinas. Ay kadua rabi tayo dito kabakiran. Damot tayo na anupan tayo nga alingo. Mapaling tayo ti agawid. Agkurang pa'y tinano pantayaw. Awan pa'y ti ugsa. Narigat nga anupan tayo sa binito. Kayat ko nga dayawid tayo nga ugsa. Kaso nga ganop tayo pa'y. Ne, Agdandalusiano. Awan, mutit lang ti naanupan mi anayon dayta, napalabogan tayo nga liyo. Natay samot daytan. Una, katno, inwalagos mat adagos ti kadwa tayo ang mga nga aso. Apaman na natin naga, pinagtugak. Talagaan na tiruam? Wan mat, di oray kita ti sukat na. Sige, parchen tayo nga roden. Kaiso kitang rabyan tayo ita. Itapa tayo ti daduma karnina ha, tadi tayo matla maibos amin. Ado ti karni da ito. Wala, pagtitinulungan tayo apulpugan ta partiyan nyo. Dagiti maano pan tayo na. Iso ti pagbiyan tayo. Ta di pa matkayat ni Binito ti agawin.
Kunak no, agawid tayo ton parbangon na napaw. Aganop tayo pay, bareng adda masalamaan tayo nga ugsa. Narigat nga ano pantog sa? Ay, awan narigat no nasiglat ti aganop. At damot ni Ama Usep. Sanaya, Ama. Ay, ulit ha. Bayaan nyo. No, da masalamaan tayo. Ipabusoy man kanyak ta siyak timang tiro iti nagbuatan ti matana. Sige. Kakitaan mi man, no di pa'y nagkupas ti kinasiglat mo ide anak igubgubat kadagiti hapon. Ay, sus. Di da krabrabaken. Si ka, binito. Ipakitak ti kabailak. Uray saan pa ya kinumpirma ti doktor. Ibaga ka talaga nga aginawan ni Lolita, Pedrita. Talagamot nga ginawon, senyora? Ngam, kaano aya sumangpot ni senyor mo? Makabulan nan sa kano ija Espanya. Ay, suskat kasanungatan. Abaga nubungan to tiriri dati sikog ni Lolita, tadi namot imbagbaga iti. Wan nga rod, senyora. Kanayon magmamayo ni Lolita. Ipasimuda ang tayta at talaga amasikugan ti anak ko. No bilang ta saan to ama ako ni Senyor Esteban, nga iso ti ama ti sikog ni senyorita. Anya nga ti aramidon yo. Dahil dati pampanunutak kita, Pedrita. Diyak mo bali na baybayan ti anak ko. Wan mata. Imbagkit di tada kayo payabiyag, senyora. At damat la pagkamangan ni senyorita, no iruruman ti asawa na. Diyak to baybayan ni Lolita. No kastantuman ti mapasamak, talaga asyak ti mga klolo iti anak ko. Senyor Alfonso, nabayag mo tin ajak nakita ni Senyor Esteban. Kaano ka di asumangpot? Tantanin, Idita. Maikaw ang akmat? Iso ti kasinsin noblat mo asukik, iti kanginaan nga arak, dito'y pagtagilakwak, senyor. Idita. Ha? Apay akita anak iti kasta, senyor? Kasla adda kayat mo nga ibaga? Ay na, senyor. No adda planom akas iti naramid mo kanyak iti. Mapaay kan. Jak sumurot kan. Talaga na malagit ni Jack dadi anoche. Idita. Di mon ipalagip kanyak, senyor. Karugit ko ti bagik. No malagip ko dayjay kinamauyong nga isusurot ko idi kada kayo. No, Idita. Saan na kinamauyong daydi na naaramid iti daydi na noche. Na isang sangayan. Asaanan ang maulit iti kaanuman, senyor. Jesus, apo. Kas lamang rukrukot ay tatao. Kita anak mata. Talaga ka din na. Talaga? Nasaan ka? Na nagsigog? Ano na? Pagarupan ni siya. Naagsikog ni Sika. Na siya tiyama. Awan ka di? Isungarod adakkel abiddot ko ti panagpabusoy ko kada kayo, senyor. Ta sa anak anagsikog. Iso amanjakong. Manjakong. Ala, agsakay tayon kadagiti kabalyo tayo, ta sumalog tayon. Agawid tayon di patad. Luciano, agkasakay kayo nagamata siyak dito'y maysa. Una po. Siguro, nalaing kang agpataray iti kabalyo idi kabambanwaga man niya, Ama Usep. Ay, una. Ay, aday din ang kamkamat kanyak nga hapon. Ay, naitarayak Talaga, Ay, nasiglat mo't degi sina kaya kakabalyo. Uray tila simsimpukan ni iti kababuan tayo ti Cordillera. Kat naadayuan nila taday din ang kamat kada kami nga hapon. Bilibak kada kayo Ay, una. Mala, agsakay tayon kadagiti kabalyo.
Agawid tayo! Ya! Ya! Ay, jak unay partakan ti agpataray. Padasak alasinan ti lugar na malabsan mi. Barang malagip ko pa'y di apaset ti asyenda. Nailing din dabi nito. Ho! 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 Sardeng! Ho! Kasla iti da ito'y apaset ti bantay da di apaset na. Kalbo iti da iti alugar. Babasit akayo tinagtubo. Katno na kadadakkel dan. Mabalin akas kadag ito'y ita na pinuon ti kadadakkel da. Inkalimidi iti agarup sa nga polo kadapan ti kaunag na. Ginaburan mi ti adu abato. Sa amin to minulaan iti kayo iti rabaw na. Manya kayo day din. Ay, no sa anak nga grero. May saasalang day di na imula. Ne, adu ti pinuon ti salang dito ya. Aguray ka. Ditan samot abanda. Malagip nga ta nila kay Usep, ti paset anakay kalyan ti kinabaknang, anaidulin iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas at dalimabas at ulisan itinagsardangan da binito apasat ti kabakiran apag palabasan da iti rabi. Itamatan tinangrugyan nila kay Usep anagistorya. Nalagip tila kay ti adu naglabasan na idi panawan ti gubat ti pagilyan. Nalagip na ti may papan iti grupo amaw awagan iti hukbalahap. Ag grupo dagiti kumong kontra iti gobyerno iti agleplepasan ti may kadwa agubat iti sangalubungan. Nagduldungog ni Benito ket kinunana amay sangarod ni Don Esteban kadagiti politigang ganat amangad adipen kadagiti Pilipino. Napaisem nila kay Josep tamuna ti kinapudno. Kabayatan na napan ni Doña Agusta iti Villa Gabriel. Amuna talaga amasikugen ni Lolita ket nagsarsaritaan da kini Pedrita ti mabalin a mapasamak inton sumangpet ni Don Esteban. Iti sabalya pagilyan, nasarakan ni Don Esteban dagiti mapa akayat na makita. Nalaus tiragsak na, gaputa si Babaligi iti panagawid na. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! No, sa anak nga griro. May sa asalang day di na imula iti rabaw tinaikali a kinabaknang. Wan, litang sabon dati na kaikalian dagiti balitok. Ha? Dumsa agak. Oops! Nasamak ka. Kitak day taapon ti salang. Amangan mo isulay ka day di na imula. Medyo naturod tayang tipon day taa. Kastangatan ti kadakkel da di ana imula. Day ito ingatan. Por Diyos, anay ko. Kasya nag-apo. Naunag nga abot na ito'y nakatinagak. Kasano ang makitak na ito'y ngabot?
Nakumutan itinapos ko aroot kan Rono. Anay, nasakit isikat ko. Ay, nabluak sa amutan. Luciano! Rayatan na! Uray lagal lang ugan tipukaw ko. Mga nosad ako na mangag. Nakadayudan sa nitius to. Luciano! Rayatan na! Mang Benito! Ako ay ajak pag makita na po usip. Itay pa agit kita agit ilikodan tayo. Awan mo ta sa masaranan. Ngay, apay ngay? Ho! Ang mga no, di na tayo masurutan. Sika, ano subliyan? Subyek! Amang, agbati kayo kini Mang Benito dito. Sublik na apong usip. Awanin. Talaga saan ko ang makalayat daytoy. Naparot amin ang dagiti. Nauy-uy aroot. Pinadas ko apagkaptan ako malayat. Awanan ti nabati ang magawat ko apagkaptan. Noong makalayat ko tingarab ti abot. Luciano! Arayatan da! Nakabatyan niya ito na po, Jose. Awan mo't ang makita kong. Ha! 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 Ito giant ti kabalyo na. Ho! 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 Iso day tatay kabalyo na. Ayan nga na po, Jose. Agar arab mo't day ta kabalyo kita. Napanan na nga ta. Isidang pukpuk ka. Yung pagtatawadan na. Kasi lang nagadaya. Hey! Hey! Agsawarak dito eh. Kita agdadas-das na. Taisot isurutag. Hey! Hey! Apong usip! Apong! Sabihin mo tayan niyo! Awan mo't sumungbat. Pagkawak mo na. Apo! Sa dino tayan niyo! Asus! Ura na mabak na giti ayot dito eh. Oh! Oh! Apo musip! Ayan niyo! Por Diyos! Agda kayo dito abot-abong! Iyak makita da ito na abot. Iso nakinaga. May ako. Di kayo makakalayat! Itayak ba'y kumaan nakakalayat mo da pagkaputak. Maniparoy kayo titalay. Adan sa tali iti silita ti kabalyo nagsakaya. Una pong! Adatali! Uray ti silyeta ti nagsakaya kakabalyo kat adatali! Mabitlaan! Tay pauy-uyan kayo ti tali pagkaptan nyo nga muli apong! Apo Diyos. Agyaman ak. Unak na kanibbusan ako. Imbag na nagkauli kayo na apong! Ay na. Ganda ni pati siya kat matlag itayan! Ay na. Nagdagsin kayo mo't gaya mapong! Delikado talaga dito yung kabakiran. Di mo kabisado ti pagpagnaam. Anya nga minti naramid yun dito yapong! Ay ako Ay Luciano. Ibagak na ito yakin ka. Anong lumabalin di mo ibagbagay ti sabali. Anya day ta? Ubing kapay. Mairanod ka iti da ito no bilang. Mairanod ti buklam to a pamilyam. Nung ni Benito, boy-boy amon da nga tao. Kinapatag kat sika.
Anya nga minday ta, Apong? No sa anak nga agrero. Dito iti nakaikalyan iti balitok. Anya? Uy, adya balitok ngayon kali di dagiti nagkauna nga tao dito May sak pa edi apas-pasurot. Rubingak pa edi. Iso ajak masiguradon ti lugar. Apong? Iso ti laglagi pak itay. Patapok nga iti sirok day tasalang tinakaikalyan nagidian nakakahon a balitok. Nagsayaten no datayo ti makasara, Apong? Iso nga rodara nalagip ko itay. Ngam, anyat pagilasinan nyo. Ape ako naya dita. Ajak masigurado. Nga may sa apatubo asalang tiin mula edi dagiti nangikali ti kahon. Inmula da iti raboti ginaburan da kinabaknang. Anya? Uy, kat amangan no isuday tanday di na imula apatubo asalang. Kasta? Kat nakatinagan nyo nga abot nga, Apong. Amangan no, dito imot. Kat adan nakaala sa bali. Ha? Anya tiga po na nga daabot dito ngay, Apong. Amangan no, adamot yung nakaunaan ng kali. Nagsasaon ni Luciano manikod itay. Ang panunutan ng katimbagak. Hey! Hiya! Hiya! Ya! Sa dino ti bang bingayan tayo ti karni dagiti no kanteo. Hey! Adalaki di yawid mi kada Luciano si Dami mayaton. Yawid mo kami nun iti bilya, binito. Apay na! Itapang ijayan. Maraman ang ni Senyor Esteban. Tatlo makalaman mat iti karne ti ugsakan alingo. Sige, kayo ti makan mo. Hey, dumagat tayo di pulo. Tagsasalita tayo pa sa kagteros iti bilya. Ya! Hey, bininak to na yung pag Luciano. Dilumbag ang maamuan ni biniko ti imbagak kankuana. Awan, agum day ta atao. Iso adi may ibagay kankuana day jay ang maamuan na. Addan ni Benito. Ay, imbag tayong sangkot na magladagit inukob na akabalyo. Benito! Imbag tayong sublim matladagit akabalyo. Ay, darasam kit day. Alam day to bayon. Anya tilinaon day ta. Ay, naragsen. Oh, alawada ma. Nay. Ang mga numay batam. Ay, por Diyos. Jaksa ka ba ulan? Sikan ti mga wait. Oh, nay alo po imun aya. Eh. Ado to yung sangpet ko akarne. Karne ti ugsaken alingo an ano pan may. Kasta ka di? Ay, nagsaya atin, Benito? Ala, tulungan nak. Itapa tayo ti daduma. Tasang putanto ni Senyor Esteban. Awan ganas ko amangan, Manang. Naimas ti pinanglutok iti insangpet ni Benito a karne ti alingo. Uray kasano ti kaimas na. Tawan na talaga ti ganas ko amangan. Kasano daytan? Kumutong ka ah. Anyan tupay ti itsuram, inton sumangpot ni Senyor no kasta. Uray an-anwag. Talaga nga awan ganas ko amangan. Gagangay matkit di iti aginaw ti kasta. Agulaw kan agkakapsutag. Imbagam kumaday ta idi imay ni mamang mo. Jak kaya ta mariribukan ni mamang. Iso at jak imbaga. Iyan niya kamot tan, senyorita. Sige. Panawan nak dito kwarto. Kayat ko ti maturog. Mangan ka kuma. Ipaanaw mo dayta ko, nak. Saan ka mangan? Apay ayadi ka makauawat. Saan amangan ko nakmat? Irwar mo daytan at araon. Sige. Sikati makam mo. Saan asikati mabisinan? Di bayam? Sikamot.
Daytan tula bagim ti ammom apampanunuten. Anya nga ron ti mabalin mo, no di na kaya timangan. Narigad mo't ano pilitam, kat iselsel mo itingiwat na dayta inna po, ikan naanger akarne. Ay, ala, di ka nagungat. Tilmo naman pa dayta insubom sa akan tuag sao. Kababa inti kasta mairwam mo Nakapapal ka kit din. Uray ka lang pugpugson. Apay ay apakasikuran na. May masak nga ron timangan. Nakamikmiki ka ngamin, iso akasta ka. Ala, huston. Nakaadho ka manin. Mangan kamitan, di ka sumanaw, makadadaal ka itigana sa mangan. Apong, di ibagbagayo a kinabaknang. Agpaiso ka di talaga? Di ka di mamate. Mamati akmat kit di. Ay, matlagayam. Apong, amo ka din ni Don Esteban? Ay, naibagakan ko na. Kadya ti atapak agapuna, iso ang nagawin iji Espanya. Ha? Napukaw, ti mapangada kanyak. Nimbagak nga igamda di amana ti original akopya. No kasta, iso ti ginagara na, apong? Iyon nga ta. Iso nga urayan taas sumangpet. Umay tulakit di ditoy. Awan lat nam namae kon ibingayan na tatay baknang. Numasarakan tayo ti kinabaknang, apong? Di mo ibagbaga ti kasta. Adan tulat ta siguro siyempre, datayo ti makatulong iti panang birok na. Numan tayo, mabiro ka na ya. Uray pa'y mabiro ka na ti eksakto, nakaikalayan na. Kasapulan nanto ti agkali. Makali na ya ti kunam. Unmat kit di, apong? So sagana ka, Luciano. Si kanto ti kumindak akadwana. Si kanto ti kadwami ta sigurado asyak tumot la ti paturayan ng agsapol iti tao. Sige, apong. Ibagayon tulat tangarod. Idita, Senyor, simangpet ka din ni Senyor Esteban? dandanin. Maudi na lawas ang tibulan ti masungat. Kinunana, idi amakabulan na laijay. Sumangpet ko man. Ay, gayam, senyor. Damag ko masikog ni bakit na. Wen ka no? At damang ibagbagang amangan no saan ani Senyor Esteban ti amagay sikog na. Dahita ti ditay amo. Mangmangag kumat dahi tanasao, kadag iti chismosa, iti pueblo. Kababain pa'y? No apay na sana mapukaw dagita na chismosa. Umanay la na pagsasaritaan da dagiti saan na napinta sa maaramid, iti padada na tao. Kasta ti nakaugalyanda, senyor. Kas kanyak. Nagbalinak mat apagsasaritaan dagiti awan maaramidan dagita. Ngam, apay ko mo? Idita. Basta sa anak nga aramid iti dakas. Namin sanak laan na ilawan. Ikagkagumaakon nga ilintag ti nagkamalyak. Saan ton ang maulit pa'y? Nasaya at nukasta. Muy bien, Idita. Ngam, ni Senyorita Lolita ti pakadalagak, senyor. Maasyanak kan ko, na? Kasanon no saan ani Senyor Esteban ti ama. Ay sus, delikado talaga. No agkunta ni amigo Esteban, sigurado na maawatan na. Maawat ni iso na isumat lang ti ama Jessica ti asawa na. Nungay kumaro ti kinaseloso na. Dahil ta tinakabutbutang. Ay, kaasin to ni Senyorita no maaramid ti kasta. Inak man pasyaran. Nakapsot ka una yun. Inak ayaban ni mamang mo. Ta iso ti kadwa ta amapan iji pueblo. Ipa-check up da ka. Sige, makaamukan nga na. Senyorita, kada sa ngayon ni Senyorita.
Lokatampiri daw. Asino? Di idita at taga-ile. Ay, adda ni Edita. Isunti ka duwata. Mabit lang! Umayakon! Allah, madinti tsura naman ng Pedrita. Masapul ang maipanan iti doktor. Uwan nga rod. Benito! Umaykan! Sakruyam ni senyorita, tailugan mon iti jeep! Ipantayon, ije dispensary! Anya ti mariknam, senyorita. Di mo't agsaon man ng Pedrita. Bayam, di mo kasasao. Ang mga nuad at nga agulaw. Ay na, una yan. Iparpardas mo pa iti agpataray, Benito. Dandanita yun ije pueblo. Saan samot ang makasaon ni senyorita? Allah! Senyorita, anya ti mariknam. Senyorita! Apay ngi adimot agasugan. Senyorita! Agsao ka! Naglusyawan! Senyorita! Agsao ka! Benito, pardasampay! Ay, Diyos ko! Delikado ti kasasaad na. Partakang pa'y ti agpataray, Benito. Delikado ni senyorita. Anya ti mapasamak kinilulita. Gagayem, di uliwayan na dinggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Nagpaudi nila kay Josep, gapo talaglagipan na no sa dino a lugar, day di nakaikalyan ti balitok, anay matangan na anay kali, adun atawan tinapalabas. Dinsag iti kabalyo, ket immasideg iti ayan ti pon ti may sa asaleng, ngem anyan apan nakailawan na, tanatinag iti nauneg nga abot. Nagsubli ni Luciano, idi saan na makita nila kay Josep asumar sa runo. Ket dita, insalakan na tilakay iti nakatnagan na. Iti panaglabas dagiti aldaw, ininot ti panagkapsot ni Lolita, gapu iti panaginaw na. Nagdanag met da Pedrita ken Benito, tamkanda nga mga ano dinto akwen ni Don Esteban, nga iso ti ama ti sikog ni Lolita. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Partakang ti agpataray, Benito. Saanan nga agsaw ni senyorita Lolita? Ay, Diyos ko! Nakaparpardasan ti taray to Jeep. Ang mga madisgrasya tayo pa, tarantaan da. Senyorita Lolita, pakirdam ti riknam. Birumbang nga adada ka sa mapasamakan ka. Agsaw ka! Nadelikado nga aginaw. Anya pa'y ti ko na di doktor, manang Pedrita? Nagado ti imbaga na. Yung jakon malagip ti daduma. Kaasimat ni senyorita. Basta ti malagip ko, agkurang kano ti calcium iti bagina. Wan, calcium di ko na ti doktor. Isu nga ado ti inreseta da nga agas. Sapay ko na ni Senyor Alfonso adandanin sumangpet ni Don Esteban. Kasta? Nakaamon na? Basta ti amuna, dandanin sumangpet ni Don Esteban. Nasingad agayem ni Don Esteban ni Senyor Alfonso. Wan, amok ni Don Alfonso. Manang Pedrita, talaga kadi asaan nga amo ni Don Esteban ang masikog ni Senyorita Lolita iti pimanaw? Anyamot din. Di naklang arudan sinumbatan o silapan nakpay. Edita, di la mabalin. Saan atila sarsarita dito'y? Kababain no adda makangag amakam mo kada Senyor Esteban kad Senyorita Lolita. Dispensara manang Pedrita. Saan asyak ti mapasakitan? Ngam irikrik na akda senyor kan senyorita Lolita. Dispensaran nak manang Pedrita. Saan akon nga agsao? Nasaysaya at pay. Adain sangpet ko nga arroz kaldo, senyorita Lolita.
Nasayaat ka no daytoy ang kanam ko na ti doktor. Agyamanak. Sige, idisom dita. Saan ko nga idiso, gaputa subwan ka. Kanamon ta napudot pa'y, senyorita. Saan tun anaimas no nalamiis? Edita. Ay, sus. Agsangit pa'y. Mabait lang, senyorita. Tulungan ka abumangon. Kalpasan na, subwan ka. Saanan? Kabailak ti bumangon. Kandi na kun subuan. Pakabailak matimangan asisyak. Ala ka din. O alan, senyorita. Kumpet ka kanyak. Sige, matlaangan. Aday ta. Ikabil ko tipungan itilikodam. Taagsanggir ka. Agyamanak, Edita. Diyak mabaybayadan da ito yung aramidam kanyak. Ni senyorita mat. Ita, masapol amangan kan. Sige. Siya kon ti makaamo, Edita. Kabailakon. Kumusta ni senyorita? Napilit ko matla ang anangan. Inibos na diyan sangpot ko nga aros kaldo. Nasayaat. Maasyanak kin ni senyorita. Kuman, adda dito ni senyor Esteban tapno andi ngayon na. Ay, Apay nga agsinaay ka kumita kanya. awan. Mala, agsubli kay tayan na. Yanos mo pa'y labantayan. Aging kay te agsubli ni Pedrita. Napanan na ka di. Napan na imbaga kini Dunya Agusta, tikadda ni senyorita dito'y dispensary. Kasta gayam. Isumat la ajak nakita manipod itay. Pasensya ka na, Edita. May ramraman ka na may isturbo. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti tumulong. Siya kung tiagyaman kan ka, Edita. Naimbag ka unay. Ni kanon Senyor Agusta ti mangbantay ka ni senyorita. Kastamot ti kunana kanyak. Iso mabalintan ti agsubli jay Villa. Ado ti trabaho ijay bilito. Husto ni Senyor Agusta. Agsublitan ijay. Taison ti mangbantay iti anak na. Ay na, nakaanos ni Senyora Agusta. Iso kanon ti makaammo iti amin. Iso nga agawid kamin kini Pedrita. Oray sika. Agsubli kami ito ni Jay bambantay mapagtagilakwan. Amang ano'y katendakan ti amom no kanayon ka amang rikap. Bali siya kung ti amo iti bagbagik ijay. Kastaya. Nakaurno nga. Iso akinid daw ko iti mangiman manihar iti taberna nga abanga kung ti paglakwan iti vino. Ay, imbagman. Dagaya mo negosyo. Basit laday jay manong binito. Apag isulaan mat apamataudak iti pagbiag ko. Sige. Makilugan kan iti jeep. Tay dagasda kan iti pwestong. Sikati na paliw ko akanak man kadagiti amin akapatadam diti purok Luciano. Anya ka diti bagbagayo na pong? Hila kaya kun. Panmat anak mi kani apong yo bakit? Iso nga awan nga rod mairekomendak to kani Senyor Esteban sumukat kanyak enton awana kun. Ha? Iso sikati nakitak mabalin ko nga irekomenda akadwak. Mangkita iti pagimbagan dagiti manalon. Apong, amangan no saan dagto adeng ganda kiti kapada tayo makitaltalon. Taasino ak kumangay, sumukat ka na kayo? Ay, siyak ti mangisurlokin ka kadagiti rumbang aramidem. Yamamu kanto kani Senyor Esteban, apaman sumangpet. Apong? May kari ka mangimaton kadagiti manlalon Luciano. Ay, agtalaka ka diti kabalam.
Ikarigatak nga rod niya ramitin dagiti bagayo, apong. Kasta, di mo pagkadakadan dagiti ijayakin ka ta si kati maikar... Apong, ano tayo jay? Dagiti tulisan. Si Malog dagiti tulisan. Dakasan. Awan nga tanti makanda iti paglemlemengan da. Iso asin malog dan nga agdiskital dito'y patad. Nukasta! Dito'y purok tayo tayo nagdiskitaran dagiti si malog a bandido. Wala pong. Napukaw dagiti tarakan mi akalding. Ay sus! Timot baboy ti karuba mi tinatakaw. Kasano ito yan, kakabsat! Anya ti may sinasin yung alamidin tayo, tapno malapdan nagidya bandido. Apong, Hey! i-report tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Oray siya kung timapanagay pueblo. Ay, gusto timbagam, Luciano. I-report tayo kadagiti pan nakabagiti lintag dati napasamak dito asyenda. Sayang, tadi pa'y mat nakasalpat ni Don Esteban. Isukumati kaunan at mangibagaan tayo tinapasamak. Pa isukimakamo ang mangidanon iji pueblo. May awan pa'y, makamuta yun. Ay, delikado. Ang mga no dito'y Villa Gabriel ti umaysarkan dagiti bandido. Huwag nga rod Benito. Iso arumbeng lang nga adalat ta tao dito'y no itirabi Ay, uray man adda tao dito'y no dagiti bandido ti rumaot. At daya gaway tayo iti armasda. Armado da iti paltog. Ay nakabutbutang. Nasiglatak matkit di apo maltog. Ang iskupita la jay ikarkarit ko. Uray iskupita Tako na mat anabilag jibalan na. Makapatay mat iti tao. No agsasao ka, kasla nalakati pumatay iti tao. Agrubat kakit din. Taing kakita ni senyorita iti dispensary. Ang mga no palubusan dan nga agawid. Katsika, anya mo ti obram ita. Mapanak iti away. Inak siguradwain, no anya talaga dagiti tinakaw dagiti bandido iti rabi Mabalin kon ti agawid man ang tidrita. Urayak lang agsubli ni mamang anapan naggatang iti agas. Nasaya at numakaawid kan. Ngam amang ano makapadakas kan ka ti mabalin ang mapasamak iti Villa. Anya ang mapasamak? Amang ano mapanunot dagiti bandido ti umay rumaot iti Villa. Siyempre, ti amuda kat ado ti mabalinda at takawon ijay. Anya? Imbagla ko maano adda ni senyor. Tila pagdandanagam manang. Nabakudan ti aglawlaw ti Villa. Saan na basta makastrak dagiti bandido? Wan matkit di Ay, irubat ko nga rodan dagiti gargaret mo. Huston to na agsubli ni mamang mo. Amok kat makaaw-awid kan. Wan manang, talaga akayat kon ti agawid. Nakaginawa ak kadagiti bitamina atong tumarek. Mariknak anapigsa akon. Agsubsublimot ten ti sigud akababagig. Numuklok magakon. Sa anak mo ten anabasag. Mapanak iti ayan dagiti orkidya. Kailiw kun asay upan dagiti sabong da. Adda ti mang binhito ijay. Senyorita, nagpipintasan dagiti orkidya. Wen nga rod, mang binito, agyaman nakta di mo binaybay ang ida ana ang rag. Binigat ama si Buganda. Ay na, agaya mo tibanglo dagito'y atap nga orkidya. Nagpipintas da. Wen nga rod, kasla na igagara ti panagsasarunuda iti atidog nga ungkay. Naragregan dagiti bulong dagiti ungkay, kat simukat dagita asabong. Sikat inang isang pet idi kadagito'y mang binito.
Kasano na alam dagitoy? Ti ammok kat iti sanga dagiti nalayog akayo iti kabakiran ti pagtubtubuan dagitoy atap nga orkidya. Pinaulik ka dagiti babarito analaing nga umuli iti kayo. Sana sakti imuli, senyorita. Kasta? Ala, sana balen. Basta sikatin ang isang pet. Iso nga agyaman ak unay kan ka, Mang Benito. Madlawan ti tiyan na, lakay. Wen, saanen ang mailibakin ni senyor ti kasasaad na? Kasano no kalat a sumangpot ni senyor? Anya ko mati problema ta iti dayta Pedrita. Kasano no madlaw na adagos ti itsura ni senyorita? Kat kabilan na. Di mo ko na buyaan talatan ti aramiden na. Ta, anya ko mati aramiden ta? Asino ta kuma mga nawakin ni senyor Esteban no bilang? Ay, Diyos ama na nga si. Ay, siyak ti madanakan. Ay, urian niya pa iti aramiden ni senyor. Awan ti karbangan ta makibiyang. Tagabo talaeng Pedrita. Asino tiyahin kotse tinagsardang iti sango ti kasa. Amigo Alfonso! Siyak na ito'y! Amigo! Kung nagtumat na masorpresa ni Sika. Sino ti mangipagarop na sika ti nakakotse? Kotse ni sika da ito'y amigo. Siyempre, amigo. Kotse nuevo, amigo. Siyempre. Talaga naasinsado ni sika, amigo. Umay ni sika dito'y kasa. No, amigo. Saanen na sumreg ni siya kiti kasa ni Sika. Umaykit din ni Sika. Takaduwa ni siya na Sika nagpasyenda. Sorpresaan ni siya mi esposa. Kaya't muna sa wen, amigo. Saan pa'y na nakadaanon ni sika? Ijasyenda? Saan pa'y, amigo? Kasangsang petlaunay ni siya. Isorpresa ni siya da ito'y na kotse. Iti esposa ni siya. Para kinilulita da ito'y, amigo. Amigo. Vamos, amigo! Dispensa, amigo. Nasaysayan puwet lang no solo ni sika na sumungad iti Villa Gabriel. Saan mo na kaya ti sumurot kanyak, amigo? Para itispusa ni sika ti sorpresa. Iso nakasayaatan no solo ni sika namang sorpresa. Saan kit din, amigo Esteban. Anya ti mapasamak iti kalat nga isasangpet ni Don Esteban. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligen. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Pinapalabas, intaray da Benito ni Lolita iti dispensary, gapo iti panagkakapsot da ito'y. Inasikaso adagos ti doktor, ket kinunada agagangay lang kenkwana ti panagkakapsot na, gapo iti panagdadagsin na. Nalagip manen da Benito ti amo da, nga dapay lang iti sabali apagilyan. Kinunan ni Benito anuan yan tuman ti aramiden ni Don Esteban iti asawa na, ket awan to ti karbangan da amakibiyang. Naglabas pa'y dagiti aldaw, nakigtot ni Don Alfonso, gapo iti kalat nga isasangpet ni Don Esteban. Itagagayem,
Denggan nyo tituloy tinubela tayo ana paulwan. El Oro con Sangre! Amigo, nasaysayat mo lang. No solo ni Sika na sumungan ijay Villa Gabriel. Saan na kaya't ni Sika ti sumurot kini siya, amigo? Para itisposa ni Sika ito'y kutsi na sorpresa, amigo. Iso nakasayatan no solo ni Sika namang sorpresa. Saan kit din, amigo? Bueno, sa balin to nga roden na aldaw, ti panangawis ni siya kini Sika eje Villa Gabriel. Si, amigo. Di saan nga roden nagistambay ni siya dito eh. Dispensa mi amigo. Ang mga na imberna na trabaho ni Sikan gaputad. No, amiga. Bueno, adios, amigo. Adios! Yung bagtasanan na pinilit ni amigo Esteban ni siyak na sumuro ni Jaguar Gabriel. Saan ko na kaya na makita di mapasama kay Jai? Masigurado ni siyak ti aramidan ni amigo apa man na matakuwatan na ti kasasaad ni Lolita. Benito, kita na ichay. At dakot singag turong ni Villa. Ngag paiso. Ito'y Villa titurungan na. Akin kutsi nga tayo tidayta. Jak mailasin tinaglugan. Ha? Ni Senyor Esteban. Ha? At yan tiya mo to, bakit? Iso ka di? Mailasin mo? Wen, mabigbig ko tinakalugan. Ni Senyor Esteban. Ditakan. Papanam ngay! Lukata-katagos ni ruangan alam daw. Apay ngay. Kasla kalat aping mig sa tikabakaba ti barukong ko. Dakas ti agparparik na kanyak. Naragsak kayo sa sangkot mo, Senyor. Gracias. No, ani, senyor. Iso ti simmangpat. Senyor! Naragsak na isa sangpatyo. Pedrita! Ayam ni Lolita. Ada ije kwarto yo, senyor. Nabatad tinakita kasi mangpat. Ni Esteban. Di ko tsin. Apayakas lang masimbalod dagiti sakak. Kayat ko ti umulog, kat sa batak nga arakupan ti asawak. Nga, kasla ada mangigaw-gawid kanyak. Sana dombang ti kasto yung marikarignak. Kita akpay ti tsura kiti espeho. Nalawa da ito insuot ko abistida. Narigat amadlaw ti tiyan ko. Rumwara kon dito'y kwarto. Oh, kumusta, mi esposa? Kailiw ka una yan, mi esposo. Kunak no may bayag ka pa ija Espanya. Kinunamat ni siya na makabulan ti bakasyon ni siya kay Espanya. Agyaman ang tadakan. Kailiw ka matuna yan, mi amor na esposa. Mabitlaan. Porque nasakitan ni Sika. Apay nasapuyutan ni Sika ti rosok mo. Kwa. Ti tiyan ko. Masakit anak.
Ngam tirusok ko ti sa puyutak. Apay nakasta ti suot ni Sika. Nalawa na bisti taday ta suot ni Sika. Mati nakitaan. Kasta ka di? Bayam, agsukatakin to ni madamdama. Diyos ko, kasano nga ibagak ti kasasaad ko, adi agungat. Mamati nga ta, iti ibagak. Saan na nagsubli ti nagbakasyon na para luto dito Villa? Oray matay babaunan. Di matan nagsubli. Kapilitan na siya kung ti agasikaso dito ay. Pitrita, awan ka di pa'y nadlaw mo, amade. Awan pa'y. Dandani saan ta pa'y nga ruden ang naturog iti nagpatnag ta nagpaliiw ta. Ngam awan mati madi anadlaw ta. Uy nga rod. Ala, sapay kumata imbagan ni Senyorita Lolita ti kasasaad na kini Senyor, kat naawatan namay. Sapay kumaa. Napulot ang ti kape. Itay pa'y, inkarga kon iti termos. Iso nga awanan ti kape di tatakore. Sige, agtimpla. Benito! Dakasan! Patayin nan sa mo di asawa nan! Pedrita, dito'y talaan. Inta kitaon! Dito'y talaan ko nakmat. Hindi ka mapanijay, bakal. Benito! Senyor! Isaganam dagiti kabalyo. Mapanli na tayo di pueblo. Senyor? Larga! Kaya't ni siya ti agaliwaksay. Uwan, senyor. Irwar ko iti kwadra da istalyon kan Brutos. Manang Pedrita. Ala, pagkalma umon, Tiriknam. Di ka nagsangit. Kasangsangpot lang ni Esteban. Ngamdandaninak manin pinatay. Daytoyin ti pagamam kak amapasamak kada kayo. Maginggat ka ano nga agkibos ti Kalbaryo. Kastoyak kanilatan. Senyorita. Anya ti aramidak itan. Anya ti kuna ni Senyor Aya. Puno ti kinunayo man ang Pedrita. Di na aklunan nga iso ti ama to si Kuko. Nabatad ka nun dahi ti apang managnak. Wano ebidensya makikamkamalalaak. Anya? Imbaga na ti kasta. Wen manang. Kasano akitan. Anya ti aramidak. Senyor! Nagsardeng kamot dito, oy. Dito'y kadinti pangibatsan ta kadagito'y kabalyaw. Disagan ni Sika ni Brutos. Senyor! Surutan ni Sika ni Siak Benito. Wan, senyor! Papanan na nga ta. Anyat aramiden mi dito'y tok-tok ti turod. Matanawan ta dito'y di intero na pueblo ti San Gabriel, Benito. Napintas na vista ti makita manipod dito'y nagtakderan ta na turod. Senyor, Kaya't ni siya ti mangibangon iti vista casa iti daytoy na parte ti turod. Vista Casa, senyor? Si, Vista Casa. Kat dito'y ti pagpalabasan ni Siak iti Sikor. Kasita, kapungtot ni Siak ni Lolita. La traidora
esposa. Senyor, wag damag kayo kada kami ken Pedrita. Ibagamin no anya ti nakit-kita mi ngay nararamid ni Senyorita Lolita. Sige, ibagaamin ni Sika, Benito. Dagayo iti esposa ni Sika ti saksi, iti traidora na esposa ni Siak. Senyor, Ibagaamin ni Sika, awan labasan na ibaga kini Siak. Senyor, awan tinapaliw mi adakes nga aramid ni Senyorita. No agdadagsen ita, da kayo kanumit ti ama. Imposible! Oh, kasta. Talaga di nakwan. Dakas at talagang ti kastoy. Onya, awan ti may bagan ni Sika, Benito. Asino ti kamalala ni Lolita? Am mo ka din ni Sika. Ha? Agtagari ni Sika. Saan nakayap ni Siak to ulbod na kasarsarita? Senyor, Agtagari ni Sika, Benito. Ibagaamin ni Sika ti inob-obra ni Lolita. Kabayatan ti kaadan ni Siak iti adayo. Itayak pa'y lang agtaktak dar dito isangot ti ruangan alandok. Nandiyak matla makakita iti tao di tao nagtibako dan. Ay, dayjay ni Manang Pedrita. Manang Pedrita! Umayak man! Edita, di ka matgayam. Nagapwang. Siyempre, ije balay mi ama na. Kumusta da Senyor Esteban kanti asawa na? Nagpupok ni Senyorita iti kwarto. Pimanaw mat ni Senyor akadwana ni Benito. Napananda? Ay, jakam mo. Yala. Umay ka. Sumrag ka nga rodan, Edita. Agyaman akmana. Sige, kumusta akman ni Senyorita Lolita? Nalawa at turod. Dita akin abagatan na pasetasyon. Saan met na narangkis. Ken adda arroyo dita na pagayayusan tinalinis na agwa. wen senyor, adupay ti lamas iti waig. Iso ti pagkamkamulan dagiti mannalon. Napintas dita na aramiden na potrido. Pagipastoran kadagiti dingwen. Kas kumay ti kalding, senyor? Si, pwede na kalding. Ngem kayat ni Siak na vaka ti maibulos dita. Gumatangag to iti 50 paris na vaka. Kati soda ti maipupok dita aramiden tayo na rancho. Kumusta ti Hacienda, Josep? May rug-rugi man ang ti panagtatalon, senyor. May kadwa daras itatawin. Sika ti mangkita no anya na klase ti may raep na pagay, Josep. Kitaan nita kayo tay di kalidad. Wen, senyor. Napintas di kiti naibara sabihin Nasaya. Sumurot ni Sika kada kami kini Benito. Senyor. Ada sekreto na pagsaritan tayo. Oo, senyor. Sekreto ka no. Ang mga no, maipapanan iti kinabak ng anang ekali iti pasatias hindi na. Ang mga no insangpat ng ti original ako piya ti mapa. Mapa ti na ekali abuelito. Dito'y tok-tok titurod ti pagsaritan tayo. Nabatad na awan sabali na makangag iti bagay siya. Anya nga minday ta, senyor. Senyor, mapugtuak sa niya ti ibagam
Mapugduam, Ose. May panggap iti kinabak ng samad. Ne, apay ngagkatawa kayo, senyor. Agpaiso ka diti kinunan ni Ama Josep. Husto launa iti imbaga ni si kakanyak idi, Ose. Ha? Inyawid da di papang ti original na kopya ti mapa di abundansya. Ano kasta? Nasarakam ti mapa, senyor. Nagswerte na tao da ito'y. Isugayam ti makatagi ko ay tinaikali a kinabak nang. Senyor, nalaka nga rudan ang masarakan tayo ti eksakto anak kay kalyan ti gamang no naalayon ti mapa. Si Benito. Iso nakastoy ti aramiden nida kayo. At daytad ni siya na asignatura nida kayo. At day paramid ni siya kada kayo. Ibagam lang senyor. Makikita konti swerte, Benito. Mapurar ni siya kung iti silang ti ado na balito. Anailaw ni ti may sana lakasa. Senyor, Senyor, kaya't ko makita ti mapa. Kita no karni mitla ti mapa na italkanyak nga idi. Nakamarkay ti daytoy na tela ti mapa, Jose. Ni, lupot mo ti nakailanagan ti mapa, senyor. Ay, iso! Iso da ito yung ti bagbagak ang mapa. No kasta, anya pingaruter aramidin tayo dito'y turod. Sawarin tayo ti kabakiran na paset ti asyenda. No makita tayo ito ti senyal na ibagbaga di ta mapa. Rogianan ni tayo ti agkali. O anya, mayat ni da kayo, Jose, Benito. Si kati matungpal, senyor. ariglado, senyor. Pudno nga ta ang mapa ti gamang tinsangpet ni Don Esteban. Gagayem, di yuliwayan na dinggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Tinapalabas, nalaos ti pungtot ni Don Esteban, idinamuan na amasikog ni Lolita anasangputan na. Kinunana anabatadan ti panangluko, wenno pan nakikamalala ti asawa na. Nupay kasta, kinuna ni Benito, nga awan met ti ure asino alalaki anakita da, anakarelasyon ni Lolita, kabayatan ti kawan ti Don. Nakapungtot lang ni Don Esteban iti dayta nga imbaga ni Benito. Iti papanda Don Esteban kan Benito iti away. Imbaga ni Ama Josep ti kasasad ti talon. Imbaga na amang rugi damanan nga agtalon para iti may kadwa pa nagaapit. Kalpasan dayta, inyawis ni Don Esteban kada Ama Josep kan Benito ti ipapanda iti turod. Gaputan na patag ti pagsaritaan da. Ti may papan itinaykali agamang timbaga ni Don Esteban kadagiti dua. Ket itagagayem, adtuin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! No makita ni da kayo ti sinyal na ibagbaga ti mapa, rogianan ni da tayo dagkali. O anya, mayat ni da kayo, Jose, Benito. Ariglado, senyor. Ariglado, senyor. Muy bien. Saan nagdanag ni da kayo na dos? Dakkel to na party, titid ni siya kada kayo. Pagyamanan ni unay senyor. Dayjay akinabak ng tisong bati karkararag ni Amarigrigat. Ay, agpaiso ti kinunan ni Ama Josep, senyor. Ala, kasjay nga ruden titulag. Sumangat ni da tayo iti bantayin don bigat.
Awan kayam, Osep. Senyor, Ikan ni siyak ni Sika iti maysa na kabalyo. Napagsakayan ni Sika iti papantay iti bantay. ay, agpaiso, senyor. Si? Narigat met na nakasakay ni da kami kinibinito iti kabalyo. Kat magmagna ni Sika. Masapol nga damat kabalyo ni Sika. Agiamanak, senyor. Naimbag ka unay. Oh. Dahito iti pagsakay makabalyo into nagpabantay tayon, Ama Josep. Uy, ay, nagguwapon ti itad na akabalyok. Agyaman ka, tadda kayat ni Senyor Ken ka, Ama Josep. Ha, No saan lang ataga po iti amaw, may papan iti naikali agaman. Jakla mamaatin nga ikan na kay iti kabalyo. gusto ka, Benito. Agpaiso ka tingad na naikali abalito. Ay, sus, agpaiso, Benito. No agpaiso, kat nakitam amis mo, idi naikali. Napay nga, adi mon malagip, ti eksakto na kay kalyan na. Adun, atawan tinapalabas, Benito. Ay, no siyak ti sika, sinapol kon tinakay kalyan na. Anya? Numabirukan tayo. Siyempre, kukwa ni Senyor Esteban. Ang mga no, awan to ti ibingay na kadata. Agdua-dua ka ni Don Esteban. Ay, agom ni Don Esteban, Ama Josep. No saan nga agom, saan kumangag laplapusanan ti kinabaknang na? Ken saan kayo kumamait nga agrigrigat aman nalon? Ay, apayakas ta ti bagbagam, Benito. Gaputamok ti burik ni Senyor Esteban. Wala niya pa ti burik ng ibagbagam. Iso pa lang ti amom. Ti amo tayo. Wen, agpaiso. Ngem aglablabesan. Naagom launay. Pedrita, Da kayo matgayam, senyor. Adda ipaaramid yo. kasarita ni siyak ni Sika. Maipapanitian niya, senyor. Tangay saanen na agsubli dagiti mo tiyatya. Gila bandera kanti ko sinera ni Sikan ti sumokar. Kapilitan matakastan, senyor. Tani, jakon makaawid iji balay mi. Gapo iti kaado ti trabaho dito Villa. Gracias, Pedrita. Tauray saan ay mandar ni siyak ti panagtalinaed ni Sika dito Villa. Kat saanen na agawid ni Sika. Makitak met, kasapulan nyo ti agasikaso kadagiti kasapulan nyo, senyor. Saan na madanagan ni Sika, Pedrita? Adda aumento ni Sika. Doblen ni siya ti sweldo ni Sika, nakadkadwa ni Benito, na agtrabaho dito Villa. Agyamanak, senyor. Bayan nyo, aramidak ti amin a trabaho. Kabailag ti trabaho dagijay dua amot tiyatya api manaw. Gracias, Pedrita. Ulitin ni siya. Madoble ti sweldo ni Sika. Kastamat ti sweldo ni Benito na esposo ni Sika. Agyamanak unay, senyor. Maragsakan lakid din ni Benito, no ibagak dayta nga imbagayo, senyor. Nukasta, agyan kamutten dito Villa, Pedrita. Kapilitan, Benito. Sabagay, adamot basit akas la balay ko di talikodan ti Villa. Ken awan metlat ka balaytan, adamot ijay syudad dagiti anak ta. Wan nga, Rod. Dagijay man latarakan ko ababoy ti problema. Ila ko mong dagijay baboy mo. Babasit da pa'y mat. Kahit kasano nga roden, kumutong dalaeng no di mo to maisapar ti mapan mangpakan kadakwada. Kasaritak ni senyor para iti dayta. Alah, makamu ka, Pedrita. Tutal, si kamot tiag trabaho. Iso akita no kabaalam wano saan.
Ilako laengan ni sika dagiti taraken ni da kayo iti balayo. Kasta ti kuna ni Benito, senyor. Kayat ni siya, naagtali na udon ni da kayo iti esposo ni sika dito Villa. Kayat ni siya, nabantayan ni sika ni Lolita. Apay, senyor. Kagura ni siya, ti traidor na esposa. Senyor. La traidora! Saan laki din na siya ti padre ti si Cogniso? At nakamalala ni Lolita. Senyor. Saan ka kumang agungat? Ngam, amang ano nagriro kayo? Manipod na pan kayo ija Espanya. Saan ang nagpaspasyar ni Senyorita Lolita? Uray na panla ko maijay kasa ni mamangnak at saan anapan ijay? Ni Senyora Agosta ti masansan a pumasyar ditoy. Makitan to no ipas ngay ni iso ti si Cogna. Makitan to. Senyor. Ala, ngalpasan ti saritan. Alaen ni sika dagiti amin nagargarat ni da kayo iti balayo. Agian ni da kayo iti basit na kasa ni Benito di talikod. Unak tumay tagastalangin ti aramidam bakag. Benito, anya ti makunam ita, tadito'y tangagyan. Anya ko matimakunak. Nagasat tangata ta makipagnaagtan dito'y. Masiguradok asaan tan nga agbisin akas kadagiti pada ta makipagnana dito'y Hacienda Gabriel. Ay, datan ti kagasatan kadagiti amin na makipagnana dito Hacienda Gabriel, bakit? Talaga Sigud mat a makitaltalon talaang dito'y Hacienda Gabriel. Ngam napagasatan ta, si katinapili idi ni Senyor Esteban nga agbalin akatalak di Villa. Hardinero aklang idi, bakit? Nang rugi ka akas hardinero laeng, sang kabasit asweldo ti inananusam iti. Agingga anakita ni Senyor ti kinagagat ko. Isu nga idi natayen da di katalak na aparaaywan kadagiti pagaayat na unay akabalyo, siyakon ti imbaga na sumukat. Di makalti sweldom, kan talkan nakapayan ni Senyor. Kaslasak tibos dito'y noawan ni Senyor. Wan nga rod, iso saya atom ti trabaho, Benito. Ay, saan nanaskan nga ibagam ti kasta, Pedrita? Benito. Amok ter aramidak. Sikakid di ati agtrabaho an nasayat, tapno ited na met tinaan-anay apa nagtalagnakan ka. Manang Pedrita, Apay, senyorita. nakapsutak. Mabalin akaduan na kamapan ijaayan ni Julia amidwahe. Wana. Isungarod a binilinak ni senyor a makipagnaad ditoy, tasyak ti mangkitakan ka. Imbaga na ti kasta. Wan. Iso anapatag ka kan senyor. Saan na nga akwan nga iso ti amatay si Kuko? Kun-kunan na dayta. Patyanak, maawat ng tumot la ti kinapod mo. Diyak mo, manang. Ala, di ka na agpanunod iti mati. Saan ako na patag iti asawa? Di mo panunutan ti kasta. Ala, agrubot ka nga rodan, tainak mo tin agsukat. Sige. Urayin kan tulangan mi dito sana. Wana, sige. Inak iti kalapaw mi kan Benito di talikod. Urayan naktulatan. Nasayaat. Muy bien, Pedrita. Kaduam. Agluslos siyaw manin ni senyorita. Saanan na iti midwife ti papanan ni da kayo. Mapan ni da kayo iti klinika ni Doktora Sandoval. O sige, ibagak na ita, senyor. Talaga nakapsutak. Kasto'y siguro ti agbalin nga ina. Talaga akasta, senyorita. Aglabas tumat la dayta. Sapay la kumaa. Wan,
Bungala ti panaginaw mo dayta. Sumaya at tumatla ti riknam, inton agliman abulan ta sikog mo. Naragsakak tadanton anak ko. Ngam naragragsakak pa'y kumano di taltalikodan ni Esteban. Ay na, anos laang senyorita. Agbaliw to ti trato na kan ka inton makita nanti anak yo. Nga ta, Wen, namnamaak dayta. Siyempre, no karuprupanan to ti anak yo. Pulos adinan mapaglibakan. sapay ko mga rod. Taiso ti karuprupan to to'y anak ko. Dayta ti kanayon adawatem iti Diyos no agkararag ka. Ikararag mo, paasapay kumata ni Senyor ti umalaan na. Ne, asidag tayong iti pueblo. Amaguryo, idiritso na kami iti sentro. Oh, nakaruar kayo ni iti kwadra, stalyon, brutos. Agpada kayo agwapo. Ta sino katakpay dagiti sapatos yo. Si kalaunay, istalyon. Maibagay kalaunay asakayan ni senyor. Orayin tayo labit ni senyor Ito, Ay, nakasagaran dagiti kabalyo. ariglado dan, senyor. Mapantayo ka din, senyor? Si! Oh, istalyon! Kumusta ni Sikan? Nagwapo latan ni stalyon, senyor. Kasmetlah kada kayo nga amo na, Pasablog daytan, Benito. Ay, sana pa sa vlog. Taagpaiso, ti bagbagak, senyor. Agpaiso launay. Bueno, sakayan mo ni Sikan ni Brutus, Benito. Ariglado, senyor. Vamos! Hey! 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 Ya! Ha! Ya! Ya! Ha! Dagasan na si Kani Ama Usep Benito. Agurin ni siya kaya turot. Well, senyor! Ya! Ya! Nagasatakmat ama ko na. Ay, agasam. Bali, padawatan ni Senyor Esteban to'y may sa kabalyo na kaniyak. Yahoo! Tapno adalangat pagsakayak no mapan kami ti bantay. Iso panaganak mat. Nya ay at ipanagan hukan ka. Si kabalyo. Andan sanda Senyor Esteban. Dagasandak matan. Di ka agariwawa. Ni Benito tiyag turong bitoy. Ayan mata ni Senyor Esteban. Detan. Siksikamat, Benito! Nakasagana kan, Ama Usep. Saklatin ang dagaskan kan. Agur-uray ni senyor ijay turon. Ay, kastaya! Ay, sakayak na ro dun ti kabalyo ka, tama panton! Wana. Oops! Hey! Sumaruno ka kanya. Sige! Sumaruno ako dun. Hey! Agasam! May palagip na katkurot kanya idi at kabanwagak! Naglanya ka kabalyo idi! Isa may pakat kuman itantikin na lain ko. At balitok pati sa pulang min! Masarakan nga ta dadon Esteban tinaykalya kinabaknang. Pudno nga tamot nga danaykalya kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Gagayem, diuliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan.
El Uro con Sangre. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributazo. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre.